טייערע אידן, אונז האלטן דא אזוי, איך האב נישט געברענגט קיין טעקסט געהעריג, באט אונז האלטן אזוי, איך האב געשריבן אפאר טויזנט ווערטער שוין, איים גאנא סטארט פראם סאמטינג דעט איי דידנט רייט יעט, סאו יו וויל העלפ מי א ליטל. באט אונז, אונזער, אונזער סאבדזשעקט, עס שטייט אויף די צעטל אז די סאבדזשעקט איז אז זוכן סוקסעס, הנקרא עושר, הנקרא הצלחה בלשון הרב אבן תיבון, אויף אראביש, סאמטיימס, אר די גוד, אר העפינעס, יודיימאניא, אויף יווניש, און מ'האט גערעדט וועגן דעם ראש השנה און סוכות, און אלעס רעדן וועגן דעם שוין פאר צוויי חדשים, אויף לשון הקודש עושר, און אויף אראביש סעדה, יא רב סעדיה גאון האט געהייסן על שם די מידה, מיין זון האט מען גערופן סעדה, סעדה מיינט העפינעס, ס'דא מענטשן וואס מיינען אז ס'איז א לשון קודש'דיגע ווארט, סעד, ס'מיינט נישט, ס'איז א אראבישע ווארט, ס'מיינט שמחה, הצלחה. סעדיה איז די אייבערשטער'ס, קען זיין אבער דאס איז די טייטש. און אונז האבן גערעדט באריכות, און דאס איז די זאך וואס אונז ארבעטן אויף, וואס צו ווייזן, עס איז א היסטארישע פאקט, נישט קיין נאט סאמטינג דעט איי מעיד אפ אר ס'איז נישט א שטיקל תורה, ס'איז א היסטארישע פאקט שנעלם מעיני רוב חכמי ישראל בדורות האחרונים, בפרט הנקראים חכמת ישראל, די חכמים, די אלע ליבעראלע מאדערנע מענטשן, פון זיי איז עס לגמרי נעלם געווארן, און אונז ווייסן פארוואס, נעלם געווארן דער ענין וואס איז אז. דער הייליגער רמב ם, און די אמת איז אז נישט נאר דער רמב ם, איך האב פארגעסן צו ברענגען די בוק פון מיסיס, איך האב שוין געברענגט דא די בוק סוכות, יא, פון חוה תירוש סעמיולסאן, שוין א בוק צו ווייזן, נישט נאר דער רמב ם, נאר בעצם יעדער איינער, ענד איטס ביי די וועי טרו, איף יו, איף יו, וואנס יו נאו די יסודות, וואנס יו נאו די לענגווידזש, יו סטארט נאטיסינג איט אלמאסט עווריוועיר, עווריוועיר אנטיל א סערטען דזשענערעישאן. די יסוד איז געווען, אז אלע פון זיי זענען האבן מודה געווען, אדער מקבל געווען די הנחת יסוד, אז וואס אונז זוכן ביסוד, וואס איז די זעלבע זאך וואס די תורה זוכט, אין אנדערע ווערטער די זעלבע זאך וואס משה רבינו האט געזוכט, די זעלבע זאך וואס דער אייבערשטער אליין זוכט ווען ער האט געגעבן די תורה. דאס איז א לעוועל בעפאר, אונז זענען זייער צוגעוואוינט מען רעדט וועגן טעמי המצוות, אבער דאס איז אסאך א לעוועל פאר טעמי המצוות, רייט? פרעג דיך וואט אר מצוות אבאוט? וואט קיינד אוו א טינג אר דעי? וואט קיינד אוו א טינג איז א רעלידזשען? וואט קיינד אוו א טינג איז א תורה? רייט? וואט איז איט טרייאינג טו אקאמפליש בכלל? רייט? רייט? אר לייק ווי סעד ביפאר ראש השנה, וואט איז די קוועשאן? וואט איז די קוועשאן דעט עוועריוואן אנדערסטענדס דעט דיס איז די ענסער טו? רייט? ענד ווי לערנט דעט די קוועשאן וואס האו טו בי העפי. שטימט? וואס איז די גאול? די ווארט גאול איז אביסל א קאמפליקעיטעד ווארט, אבער די קוועשאן, וואס איז די נושא? יא יא, כ'האב געמיינט די, וואס איז די. דו זאגסט אז דו גייסט שוין אריינפרעגן פאר פופצן מינוט, סאו לעטס טריי. יו סעד איי שוד העלפ יו, אקעי. אקעי, יו קען העלפ, איי'ל עסק יו פאר העלפ, איי'ל טעל יו עקזעקטלי, איי'ל טריי, איי'ל טריי. ניין ניין ניין, ביקאוז איי האוו טו קעטש מיי ברעט, איים א ליטל, מיי פעיפער איז, מיי קאמפיוטער דייד און איך בין אביסל, דארף אנקומען צו א מקום און רואיגע פלאץ. אונז האבן געלערנט, סאו אונז לערנען אז די די ווארט, זאך וואס, אנדערע ווערטער, אז א איד, אין אנדערע ווערטער קומט אויס אז לויט די בעל שם טוב, בעל שם טוב ביי די וועי זאגט עס אלסא, דזשאסט ביקאוז הי דאזענט האוו די קארעקט לענגווידזש, קאמס אוט אין פאני וועיס, ווייל די בעל שם טוב, יעדער פארשטייט אז חסידות איז געבויט, איינע פון די יסודות החסידות איז אז מיט שמחה, רייט? אז אונז דינט דער אייבערשטער בשמחה, נישט אזוי ווי די ליטאים וואס דינען דער אייבערשטער מיט עצבות, יראה, קבלת עול, אלל קיינד אוו טינגס קאלד עצבות, שלא לשמה, סאמטינג די רמב ם קאלס איט, און מיראה, אונז דינען דער אייבערשטער בשמחה, און וואס מיינט דאס אין אנדערע ווערטער, אז א איד פרעגט דיך פארוואס ביסטו א איד? פארוואס היטסטו די תורה? פארוואס טוסטו מצוות? די תירוץ איז. נישט שכר. שכר איז זאגן די האדם המשמש את הרב. דאס איז די ריעל פשט אין שכר. באט עניוועיס, באט וואט די ריעל, וואט. יא יא. כ'וויל, כ'האב געוואלט, יא, וואס אונז ווילן, אונז ווילן זיין העפי. אדער סוקסעספול עט לייף. רייט? סוקסעספול איז נאט א גוד ווארד, יו האוו טו סעי סוקסעספול עט לייף, אדערווייז פיפל טינק דעט סוקסעספול מינינג האבן א גרויסע ביזנעס. ס'איז פארט פון א סוקסעספול לייף, באט נישט, יא, ס'מיינט נישט דאס. עושר ואושר. עושר מיט א אלף, יא? נישט עושר, כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט די עין. בקיצור, עושר מיט א אלף. דאס איז די זאך, פאר דעם דארף מען זיין א איד, און נישט נאר פאר דעם דארף איך זיין א איד, אז דא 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 איז, שטימט דאס וואס אונז האבן געלערנט, אונז האבן געטרייט צו עס מבחין זיין צווישן פון אנדערע שיטות וואס האלטן אז אלעס איז געבויט אויף חובה און אויף קבלת עול, און אזוי ווייטער, און מסביר זיין די שורש המחלוקת פון צוויי פילאסאפן וואס גייען מיט די צוויי שיטות, און דאס איז וויי דיס האול דיסקאשען העפענס, רייט? שטימט? דברים ידועים. דברים ידועים. שוין. יעצט, וואס איך האב געזאגט איז אז היינט וויל מען א משהו קלאר מאכן אויב מען קען, מעיבי יו וויל העלפ מי, באט וואס מען דארף א משהו קלאר מאכן איז, ווי אזוי דאס קאנעקט זיך די ווארט וואס איך זאג. לכאורה איז דאס א סתירה. לכאורה, און איך קען מעמיד זיין די סתירה אויף די שאלה פון די נושא פון וואס מיינט לשמה. רייט? יעדער איינער איז מודה אויף א געוויסע זין, הגם מ'קען זאגן אונז מיינען נישט לשמה אונז מיינען יא לשמה, אבער אלע אידן זענען לכאורה מודה אז עט סאם לעוועל מוז מען טון תורה ומצוות לשמה. אויב מ'טוט עס שלא לשמה, אזוי ווי למשל איך ווייס שטייט א אן אפיקורס א ספר תורה שכתבו מין, א איינער וואס איז בכלל נישט מכיר אין די אין די יסוד, ער גלייבט נישט אין גאט אדער גלייבט נישט אין תורה מן השמים אדער עפעס אזוי. זאגט מען אויף אים אז דיינע מצוות זענען פעיק, דיינע מצוות זענען נישט קיין, האבן נישט קיין דין מצוות, זיי זענען, דו טוסט נישט קיין מצוה. וויאזוי זאגט מען עס געווענטליך? מען זאגט אז דו העלפסט זיך, דו העלפסט נישט דער אייבערשטער. טינק אבאוט איט א סעקאנד, דעט מעיקס נאו סענס, באט דיס איז די קאנדישאן. באט עניוועיס, דו דינסט זיך, אין אן אנדערע סענס, ניין. אבער ניין, איך וויל, איך וויל רעדן א פשוטע זאך, אבער ס'איז נישט מוסר, יעדער קען זאגן, מען דארף נישט מוסר, איך רעד פון דאס פשוטע לעוול, יא, די נארמאלע מענטש פארשטיין אז עטליסט סאם לעוול פון לשמה דארף זיין, און זיי פארשטייען לשמה מיינט לשם השם אדער בשם השם, איך ווייס נישט, סאמטינג, אז די יסוד איז, וואס איז די יסוד התורה, וואס איז די זאך וואס, אזוי האט מען געזאגט, וואס איז די יסוד וואס אלע אידן דארפן מסכים זיין, רייט, און זיי רופן עס תורה מן השמים, יא, וואס מיינט דאס? די פשוט'ע פשט לכאורה איז אז די תורה קומט פון דער אייבערשטער, עס איז וועגן דער אייבערשטער, עס איז פאר דער אייבערשטער, צו דער אייבערשטער, פון דער אייבערשטער, עפעס דער אייבערשטער, ענד אן דעם, קענסט זאגן אז עס איז גוט, איך האב ליב, איינער זאגט אזוי ווי עס שטייט יא, איינער האט עסט מצה ווייל ער האט עס ליב, סתם א געשמאקע מצה, איז נישט יוצא די מצוה פון מצה, מוז זיין לשם מצוה אין סאם סענס, יעדער איינער איז מודה. לשם ציווי, לשם מצווה, לשם מצווה, לשם מצוה, איך ווייס נישט, עפעס א, עפעס א לשם מצוה דארף זיין. יא שטימט, און ממילא. לכאורה איז דאס א גרויסע פראבלעם, דאס איז די פראבלעם און ממש די קשיא וואס רוב מענטשן האבן ווען מען זאגט זיי דאס וואס איך האב געזאגט, וויטש איז אז דו זאגסט אפיקורסות, פארוואס? איך זאג אז מען פרעגט פאר א איד פארוואס ביסטו א איד זאגט ער ווייל דאס מאכט מיך פרייליך, עקטשעלי מיט די מיך איז אביסל א פראבלעם, ווייל דאס מאכט פרייליך, ווייל דאס מאכט גליקליך, דאס איז א גוטע לעבן, זאג איך אים אקעי, יעדע איינער וויל א גוטע לעבן, און דער גוי וואס פרעסט מצה און פרעסט מרור, מרור פרעסערס, זיי ווילן אויך א גוטע לעבן, אמת? איז וואס ביסטו א, מיט וואס ביסטו א איד? די יסוד איז דאך נישט גוט וועלן א גוטע לעבן, די יסוד איז דאך טון רצון השם, טון עבודת השם, אלל קיינד אוו ווארדס אראונד דעט קאנצעפט. און יעדער איינער לכאורה איז מסכים, אפילו דער וואס זאגט ס'דא טעמי המצוות, דו מ'קען זאגן אלעס, לכאורה איז מוסכם פאר יעדער איינער, אז עפעס א לעוול פון קבלת עול, אדער עפעס א לעוול פון תורה מן השמים, אדער עפעס א לעוול פון ציווי, מוז זיין, אז נישט הייבט זיך, אז נישט איז לכאורה אזוי לערנט מען עס אויס, אז די חילוק פון. פון א פון א פרומע איד און נישט קיין פרומע איד איז א פרומע איד אין סאם לעוועל אין סאם סענס כ'ווייס נישט פונקטליך צו ער מיינט עס אלעמאל ערנסט דער רעדט זיך אויס לבבות דער מיינט עס יא ערנסט מיינט עס נישט ערנסט באט אין סאם לעוועל טוסטו ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט איז דא א תורה און א צווייטער האט נישט קיין תורה ער טוט סתם וואס וואס ס'לאזט זיך אים. שטימט? שטימט די. די קשיא. די קשיא. איז דאך ממש א קשיא קשיא נפלאה. נישט קיין קשיא, יא, די קשיא איז מער ווייניגער, יא, זיי האבן געזאגט אז מען גייט ובו יתברר די טעות פון די גאנצע וויכוח וואס צוויי אידן, תמימות'דיגע אידן פון ארץ ישראל, צוויי גרויסע נאיוועדיגע אידן האבן אין ארץ ישראל די וואך א גרויסע וויכוח, פארוואס איינער פון זיי זאגט אז וואס, אז ער האלט אז מען איז א כשר'ע איד, דאס איז דעם וויכוח, כאילו די וויכטיגסטע זאך וואס א מענטש דארף וויסן איז צו ער איז א כשר'ע איד, טו מי איט מעיקס נאו דיפרענס, אבער זיי האלטן אלע, און ס'מאכט סענס, אין ישיבה לערנט מען דאס אויס, פאר ישיבה בחורים אפשר מאכט עס סענס. אבער נישט פאר אינגעלייט, אבער על כל פנים די זיי זענען מעמיד די גאנצע שאלה צו מ'איז א כשר'ע איד, ס'איז געקומען איינער וואס הייסט ר' שלום צדיק און ער זאגט, ער האט געשריבן א ספר און ער זאגט שיעורים, און ער זאגט אז מ'קען זיין א כשר'ע איד אפילו אויב, און אפשר לכתחילה אפילו, אפשר נישט נאר בדיעבד, אויב מ'זאגט אז איך טו די טובה פארוואס גיי איך, פארוואס פרעגסט מיר פארוואס גייסטו אן ציצית, לכאורה דארף מען ענטפערן וואס איז א מצוה, זאגט ער ניין איך טו אן ציצית פארוואס? ווייל ס'איז גוט, און אפילו וועסט פרעגן וואס איז גוט אן אנטון ציצית, ס'איז מיר גוט. זיי זאגן קום אהער, ס'איז דא צוויי גרופעס מענטשן, מכונה פרומע אידן און נישט פרומע אידן, די פרומע אידן זיי טוהן צוויי זאכן, זיי גייען ציצית, אויכעט די זעלבע מענטשן, זיי האבן חתונה, און בערך זיבעציג פראצענט פון זיי שטארבן ביי די זעלבע פרוי וואס זיי האבן חתונה געהאט די ערשטע מאל. ס'איז דא אנדערע גרופע אידן וואס זיי גייען נישט קיין ציצית, און פאר סאם ריזען נאר דרייסיג פראצענט פון זיי שטארבן מיט די ווייב וואס זיי האבן חתונה געהאט מיט די ערשטע מאל. לעטס איי דזשאסט מעיד אפ דיס נאמבערס, איי האוו נאו איידיע איף דער טרו, באט סאמטינג אין דיס וויסינעטי איז די סטארי. דאס זאגט ער? יא יא, הער אויס. און ממילא זאגט ער, און ממילא זאגט ער, קום הער, איך איך וואלט זייער שטארק געוואלט גיין חתונה האבן מיט איין ווייב און בלייבן מיט איר. אזוי וויל ער. פארוואס? יו סי נאו, ווערי אימפארטענט, ווערי אימפארטענט. ער זאגט, הער אויס, הער אויס חיים, ער זאגט אז אזוי וויל ער, דארפסט געדענקען, ער זאגט ווייל אזוי וויל איך, אזוי וויל איך, דאס איז טאקע א חסרון, א חולשה אין זיין וועג פון זאגן, אבער דאס איז וואס ער זאגט, אזוי וויל איך. יעצט, פארוואס גיי איך ציצית? ווייל קום הער, איך האב געוואלט חתונה מיט א פרוי וואס די טשענסעס איז אז זי גייט בלייבן מיט מיר, איך האב ארומגעקוקט, איך האב געזען, די מענטשן וואס גייען ציצית קומען צו זיי פרויען וואס בלייבן נישט מיט זיי, די מענטשן וואס גייען יא ציצית, יא, די מענטשן וואס גייען ציצית, און די פרויען וואס גייען ציצית אדער טיכלעך וואטעווער די פרויען גייען. קומען זיי, סאם ריזען יענע סארט פרויען בלייבן מיט די מענער פאר לנצח נצחים. איטס איטס הי דידנט סאלוו וויי דיס האול טינג סטארטעד, באט יעצט קען ער זאגן ווייסטו וואס איך טראכט, אפשר האט משה רבינו דאס אויך געמיינט, ער האט געוואלט אז מענטשן זאלן בלייבן חתונה געהאט, יעצט ער האט געזען אז ס'דא אין מצרים מעשה ארץ מצרים מענטשן וואס האבן נישט חתונה זיי האבן אלע מיני תאוות און אזוי ווייטער, סאו ער האט געזאגט אונז דארפן מאכן א גרופע פון מענטשן וואס האבן חתונה און בלייבן חתונה געהאט. יעצט מיר דארפן דאך מאכן זיכער אז צו וויסן זיך משדך זיין מיט די מענטשן, איטס גאנא בי הארד, דעיר אלל גאנא לוק די סעים, וועט מען דאך נישט קענען משדך זיין, ממילא. דארף מען זיך אנטון ציצית און תפילין, אזוי וועלן אונז גלייך קענען איידענטיפייען ברית מילה, אזוי ווי די רמב"ם זאגט פשט אין ברית מילה, בפירוש'ע רמב"ם, ברית מילה, ברית מילה, ווער גאנא האוו א איזי איידענטיפיקעישן, אזוי די מענטשן וואס האלטן ביים בלייבן חתונה גייט זיי גייט מען גייט זיי גלייך קענען חתונה מיט זיי, יא שטימט? שטימט אזוי זאגט, איטס סירקולער א ליטל, איטס סירקולער א ליטל, באט הער אויס, אזוי זאגט הרב, אקעי פליז לאמיך אביסל רעדן, קאוז איים גאנא געט, איים גאנא געט לאסט און איים נעווער גאנא, נעווער גאנא פיינד מיי וועי בעק קאוז איים טייערד. סאו ליסן, אזוי זאגט הרב ר' שלום צדיק אז דאס איז גאנץ א גוטע ריזן צו לייגן תפילין, תשמיכין דכתות איז א גוטע ריזן צו לייגן תפילין, איך בין מסכים. און נישט נאר דעם, ער וויל זאגן אז אפשר קען מען זאגן אז דאס איז די אריגינעלע ריזן צו לייגן תפילין, פארוואס פונקט תפילין? אין הכי נמי, ער זאגט אפילו א חידוש להלכה, אינטערעסאנט איך האב זיך צוגעצייכנט אין זיין ספר, ער זאגט א חידוש אזוי, א קאפל למשל, די זעלבע זאך יא, ס'איז אלץ סימנים, אונז האבן אזויפיל סימנים דארט ס'ענדיגט זיך נישט ריין, באט על כל פנים, א קאפל, עס גייט מיך אויך צו ווייזן אז איך בין א פרומע איד, אמת? ס'איז ווערד אויף גיין א קאפל, זאגט למשל שטעל זיך פאר ס'איז דא א איד, ער קומט צו מיך, א זעכציג יעריגע איד, ער. האט שוין א ווייב מיט קינדער, ער האט שוין אלעס, האט שוין אלעס, האט שוין אלעס וואס ער דארף, און ער פרעגט מיר צו ער דארף אנטון א קאפל, אפשר גיין, ביז יעצט איז געווען נישט געגאנגען, ער וויל גיין א קאפל, פרעגט אים צו ער דארף גיין א קאפל, זאג איך אים, דו דארפסט א קאפל? כ'ווייס נישט, וואטעווער יור דואינג, ס'געארבעט גאנץ גוט, צו ביסט פרום צו ביסט נישט פרום, איי דאנט רימעמבער איף די משל איז א פרומע אדער א פרייע, קענסט דאך, ווייסטו וואס, א פרומע איד, שטעל דיך פאר אז א סאטמאר רבי מארגן טוט אויס די קאפל, נאטינג איז גאנא טשעינדזש, רייט? ער קומט אין בית מדרש אן א קאפל. ער גייט ווערן ווייניגער איד? איינער גייט זיך נישט משדך זיין מיט אים וועגן דעם? עס איז מנהג סאטמאר מען גייט נישט קיין קאפל, די ציונים האבן געמאכט קאפלעך, אונז גייען נישט מער קאפלעך. שוין. פיניש. איים דזשאסט טרייענג טו מעיק איט ריזענעבל, רייט? האו קען איט בי? שוין, איטס א ציונים, ציונים פאבריק, פאבריצירן אלע קאפלעך, מען גייט נישט קיין קאפלעך אין סאטמאר. נאטינג איז גאנא העפען, רייט? סאו איטס נאט סאו אימפארטענט. יא, איטס גאנא ווארק, מ'גייט נאך אלץ נאך חתונה האבן מיט סאטמארע חסידים און אזוי ווייטער. אבער מה שאין כן, הער אויס. יא יא, הער אויס זיין חידוש, הער אויס, הער אויס זיין חידוש להלכה וואס איז א יוצא נפקא מינה ליוצא להלכה פון דעם. מה שאין כן, איך זאג איך וויל דיך פארזעהן א, פארלייגן א שיטה, זייער א געשמאקע שיטה. מה שאין כן, טאמער ס'קומט צו אים א בחור'ל, א זעכצן יעריגע, א זיבעצן יעריגע בחור'ל, ער גייט אין א, ער גייט נישט אין א ישיבה, ער גייט אין לאמיר זאגן אין א סתם א היי סקול, אפשר דארט פרומע, פרייע, ביידע. און ער זאגט איך וויל זיין א פרומע איד, איך וויל זיין א בעל תשובה, איך וויל זיין א, איך וויל זיין פרום. אין אנדערע ווערטער איך וויל חתונה האבן מיט א פרומע פרוי, און אזוי ווייטער, לעבן א פרומע לייף סטייל, איך וויל האבן א באנטש פון קינדער, איך וויל זיי זאלן ממשיך זיין, איך וויל האבן, איך וויל האבן אייניקלעך פאר איך בין 85, בעיסיק זאכן וואס א מענטש מעג וועלן. זאג איך אים, קום הער, איך האלט אז דו זאלסט אלעמאל גיין א קאפל, שטארק מקפיד זיין צו גיין א קאפל. פרעגט ער מיר פארוואס, הייסט קאפל איז יסוד הדת, זאג איך קום הער, דו ווילסט חתונה האבן מיט א פרומע פרוי, אמת? וועסט נישט גיין א קאפל, אפילו וועסט גיין א טאג יא א טאג נישט, דער נאט גאנא קאם טו יו, רייט? גלייך וועסט זען, דער איז נישט קיין פרומע. טו דיך אן א קאפל מיט ציצית, מאך זיכער אז יעדער איינער ווייסט אז דו ביסט א פרומע, דו גייסט א קאפל מיט ציצית, און אזוי וועט מען, וועסטו זיין פארט פון די חברה, וועסט זיך געלונגען דיין לעבן, יא. זעלבע זאך אויב איינער ארבעט אין א נישט היימישע געגנט, איז עס וויכטיג ער זאל גיין מיט א קאפל, אזוי אויב די פרוי האט וואטעווער, אלע מיני קעיס זאכן וואס קען זיך מאכן, גלייך זאגט ער, זעסט דאך נישט אז איך בין א פרומע איד, איך גיי נישט אזוי. סימפל, סימפל זאך. נאובאדי איז גאנא סטענד אפ פאר הים. ער איז נישט דער וואס איז מחדש געווען דאס, יא, וואס ליובאוויטשער רבי זאגט פארוואס דארף א יונג א בחור גיין א בארד? פאר די זעלבע ריזן, ס'נישט קיין גרויסע אויפטו וואס ער זאגט, ער לייגט עס נאר אראפ ביז די ענד, ער זאגט אז דאס איז טאקע א גוטע ריזן. וואס האט ער געזאגט אז. אזוי געדענק איך, פארוואס דארף מען גיין א גרויסע בארד? יא יא, דאס איז איין טעם, און נאך א טעם איז, און נאך א טעם איז, ווייל ס'איז זייער שווער, ווייל ווייל היינטיגע צייטן, עקזעקטלי, היינטיגע צייטן ארבעט עס נישט אזוי גוט ווייל די ניו יארקער שקצים האבן אנגעהויבן צו גיין בערד, אבער אמאל פלעגט עס ארבעטן בעסער. וואס איז סטילוועל אויפן פנים אזוי ווי? יא, שטעל דיך פאר א ליטוואק וויל וויל גיין טרעפן עפעס א נקבה ערגעץ, וואס דארף ער טון? גארנישט, ער אנציען די קאפל און ער איז ער איז מיט אלע מענטשן. א חסידישער בחור, ער דארף זיך אפשערן די בארד און פאות, עס איז א ביג פראבלעם, נאכדעם ער קען נישט צוריק קומען אין ישיבה אינדערפרי, פארשטייסט? אקעי, לעטס נאט געט סטאק אן דעט. מ'קען אפשר, באט ס'איז שווערער, איים דזשאסט סעינג. בקיצור, כ'זאג נאר, דיס איי דזשאסט סעד סאו יו שוד סי דעט איטס נאט א חידוש דאס אז ס'האט סאושעל, ס'האט סאושעל עפעקטס די אלע מנהגים, ס'איז א חידוש איז נאר. אז אפילו אויב איינער זאגט נאר דאס איז ער נאך אלץ א כשר'ע איד. ממילא טענה'ט ער, אסאך ער טרעפט קומט קומט צו אים בחורים'לעך מיט ספיקות אין אמונה, זאגט ער ווייסט נישט צו ס'דא א באשעפער, ווייסט נישט צו ס'איז געגעבן די תורה, ווייסט נישט צו מ'האט שכר ועונש, ווייסט נישט גארנישט. זאגט ער קום הער, איך ווייס יא עפעס, איך ווייס אז ווער ס'גייט ציצית האט א בעסערע שידוך. און שוין, וואס גייט דיך אן? און ער פרעגט אים וואס הייסט, הער אויס, עקזעקטלי, עקזעקטלי, און איף יו טינק אבאוט איט, איטס נאט ריעלי מאטש דיפרענט דען וואט עוועריוואן עלס סעיס. עקזעקטלי, לשמה פאר איר נאמען. עקזעקטלי, און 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 און. האסט אלעמאל געלאכט אלס בחור, נא? זיין חידוש איז אפילו נישט דאס, דעטס וואי איים טרייאינג טו מעיק איט קלעיר, דעטס וואי די גאנצע שמועס איז אביסל פון תמימות'דיגע אידן וואס זענען זייער שטארק מקפיד אויף וואס מען זאגט, ווייל דאס איז דאך יעדער איינער פארשטייט דאס, און איך בין זיכער אז האלב פון די בעלי תשובות אויף די וועלט זענען בעלי תשובות וועגן דעם. נישט קיין גרויסע חידוש. נאר וואס? נאר וואס? רוב מענטשן, וואס איז פארוואס? איך קען מענטשן. ניין, וואס איז די אויפטון? לאמיר אריינגיין אין די עומק, יא, וואס איז די בכלל פארוואס פארוואס בכלל האט זיך איינער אויפגערעגט אויף אים? קומט א צווייטער ורוגז עליו כעס גדול. ווייל ער האט מבטל געוועזן די אנדערע חלק. זייער גוט, פארוואס? ווייל ער זאגט דאס אבער פלאס עפעס, ער האט נישט ס'איז נישט געווען גענוג צו זאגן אז מען קען ווערן א איד אזוי, אויב ער וואלט נאר געזאגט דאס וואלט לכאורה נישט געווען קיין שום פראבלעם, נאר וואס ער זאגט אז ס'איז אינגאנצן גענוג, נישט נאר דאס, ער זאגט נישט נאר דאס, נאר ער זאגט נאך אז דאס איז טאקע די פשט פון דאס איז טאקע די פשט פון די תורה, איך זאג דיך, נע, ער זאגט אז שטייט אין די רמב"ם, שטייט אין די מפרשים אויף די רמב"ם, שטייט אין די רלב"ג, וואס איך שטייט אין עפעס א ראשון. אז טאקע האט משה רבינו געגעבן די תורה כדי זיי זאלן חתונה האבן ווייל זיי האבן חתונה געהאט. פיגור אוט די בעסט וועי. איי פארוואס האט ער צוגעלייגט די אלע מצוות? אזוי ווי מ'האט יעצט מסביר געווען פאר אזעלכע סארט טעמים און נאך טעמים. ס'דא א חלק וואס זענען אליינס גוט, למשל פארוואס דארף מען דאווענען דריי מאל א טאג? על פי פשט דארף מען דאווענען די אייבערשטער זאל אונז העלפן. על פי דרש, על פי זיין פשט, דארף מען, ניין ניין, דארף מען דאווענען ווייל אנישט וועסטו קיינמאל נישט האבן קיין מינוט אויף דיין פאון. ממילא. איי דעמאלטס נאך נישט געווען קיין פאון, ס'איז געווען אנדערע זאכן, וואס איז א חילוק? א רואיגע צייט, טראכטן פון, טראכטן פון, טראכטן פון וויכטיגע זאכן. ער איז אבסעסד, קום הער, ער איז אבסעסד מיט זיין חתונה געהאט פאר סאם ריזען, מ'קען פארשטייט זיך רעדן פון נאך זאכן. אקעי, איך זאג דיר, לאז, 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 איך בין נישט געקומען דא, איי דידנט קאם היר טו דיפענד דיס איד'ס תורות, איך זאג דיר נאר א מעשה שהיה. וואס גייט פאר יעצט? לאמיר, איך וויל נאר, איך וויל פארשטיין, פארוואס איז געקומען א צווייטע איד, הרב אריאל, און ער איז מורא'דיג בייז, פארוואס איז ער מורא'דיג בייז? ווייל ער זאגט, דו ביסט אן אפיקורס, דו ביסט אן אפיקורס, האלא, מ'קען זיין אפיקורס? אין א ישיבה נאך? קענסט זאגן וואס דו ווילסט, אבער נישט קיין אפיקורסות, איך קען ברסלב, חבד, ברסלב, פאפא, הי דאזענט קעיר, באט אפיקורסות, האלא, ס'איז דאך אפיקורסות. דו זאגסט אז מ'דארף נישט גלייבן אז ס'איז דא א גאט, איך ווייס נישט צו מ'דארף, אפשר דארף מען יא, א חילוק, מ'דארף נישט גלייבן אין די תורה מן השמים, מ'דארף נאר גלייבן אז אז מען לייגט ציצית האט מען א בעסערע שידוך. זאגט ער, הער אויס וואס ער טענה'ט, זאגט ער, דו ביסט נישט בכלל קיין איד, וואס ביסטו? א שדכן. א גוי גמור, עקזעקטלי, דו ביסט א מענטש אזוי ווי אלע מענטשן וואס ווילן גוטע שידוכים. יא. שטימט? יו וואנט א גוד לייף, דעטס איט. זייער גוט. און דאס איז לכאורה די זעלבע טענה וואס אונז רעדן דא. נאו טינק אבאוט איט, דאס איז לכאורה די זעלבע טענה וואס אונז רעדן דא. סאו אויב די הייליגע רמב"ם און די אלע, און ער זאגט עס ביי די וועי, לייק איי טאלד יו, איף יו וואנס יו נאטיס די ווארד, יו נאו די קאודס, יו סי דעט איט סעיז בפירוש אז נישט נאר, נישט נאר, זיין קלאר, נישט נאר די רמב"ם זאגט דאס, די רמב"ן זאגט עס, און די זוהר זאגט עס, אלעס, די חומש זאגט עס, און די נביאים זאגן עס, און די כתובים זאגן עס, ס'שטייט טויזענטער מאל אז פארוואס זאל מען זיין א איד? ווייל אזוי ווי ס'שטייט אין די לשון הפסוק אשריך, אשרי ווער ס'איז א איד, גליקליך, וואויל, העפי, צו זיין העפי. און וויאזוי ארבעט דאס? און לכאורה, יא, ווייסטו וואס נישט נאר פון עולם הזה אויך פון עולם הבא, וואס איז א חילוק? ווייטער איז דאך זיין העפי. יא, איז וויאזוי, איך יתיישבו, וויאזוי קען טאקע זיין, דאס איז דאך די קשיא וואס מ'פרעגט אויף דעם איד, וויאזוי קען טאקע זיין אז. אז צו זיין העפי, און נישט נאר דעם, ס'איז טאקע אמת, ס'איז טאקע אמת, הגם דער רמב"ם זאגט די אלע זאכן, זאגט ער אויך אז דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה, און מ'דארף עס טון ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט, ער זאגט טאקע יענע אלע זאכן, איך בין מודה, ער זאגט טאקע די אנדערע זאכן אויך, לכאורה עטליעסט. איז דאך ממש א סתירה, ממש א קשיא, און ס'איז ממש צריך עיון. נישט עכטע צריך עיון. און פארוואס זאג איך אז ער איז אויך טועה? פארוואס? ווייל לכאורה, ער זאגט אין הכי נמי. פרעגט אים וואס הייסט ביסט א איד? זאגט ער יא, דאס איז די פשט אין אידישקייט. דו האסט א אנדערע פשט אז די אייבערשטער איז געקומען אויף הר סיני זאגט א תורה. איך האב א פשט אז משה רבינו האט פארשטאנען אז אזוי וועט מען האבן א בעסערע לעבן. און שוין. און ווער זאגט אז עס איז א כשר'ע פשט? רמב"ם האט געטראפן עפעס א מקור אז עס איז א כשר'ע פשט און טו מיך עפעס. שוין. איז אין אנדערע ווערטער ער איז מודה צו די קשיא, רייט? לאמיר זיך מסביר זיין. הרב צדוק איז מודה מודה בעצם צו דער קשיא אז דאס איז לכאורה נישט קיין געטליכע וועג, דאס די אלע נוסחאות נעמט אז עס איז עבודת השם אז דער אייבערשטער אלע זאכן שטימט טאקע נישט, איי פארוואס שטייט אין די תורה? ער איז מודה אז עס שטימט נישט, פארוואס שטייט אין די תורה? ווייסט דאך די המון עם זאל זיי מסביר זיין די אלע תורה'לעך. דארפסט טאקע, מ'דארף טאקע מסביר זיין. זייער גוט, זייער גוט, דאס וויל איך זאגן. יא, ער זאגט איי ס'שטייט, דארף מען זאגן אז מ'מיינט צו שטערן, ס'שטייט נאר כדי די קינדער זאלן נישט איינשלאפן און אזוי ווייטער. אבער אמת'דיג, דאס איז די פשט. און פארשטייט זיך אז הגם ווען ס'קען זיין אז מ'קען טרעפן א מקור, דער איד האט א האט א גוטן טענה, האט א שטארקע קשיא. עטליעסט מ'דארף קענען פארענטפערן די קשיא, מ'קען דאך נישט זאגן אה איך זאג אז נישט. אקעי דו קענסט זאגן אז נישט, באט דען לייק. אז די מורה נבוכים האט דאך געשריבן אזא ספר אויך און ער האט געשריבן אז נישט יעדע זאך דארף מען זאגן הויעך. אקעי, זייער גוט. דאס איז נאך א זאך. איך רעד יעצט לגופו של ענין. זייער גוט. דא נישט הויך. איך רעד יעצט לגופו של ענין. איך רעד יעצט לגופו של ענין. איך זאג נישט גארנישט וואס מ'טאר נישט זאגן הויך. איך זאג יעצט לגופו של ענין. וואס איך וויל ענק קומען טרייען צו מסביר זיין איז. ער זאגט א טענה אויף דער רב אין ארץ ישראל. יא יא, בסדר, איז אויך א גוטע טענה, אבער דאס איז א אנדערע טענה. און וואס איך וויל זאגן. יא, וואס איך וויל זאגן איז עפעס אנדערש. יא, אבער איך האלט נישט דאס איז די עיקר פראבלעם. די עיקר פראבלעם איז אז ער פארשטייט נישט די יסודות הפילאזאפיע. ווער? ווער פארשטייט נישט? ביידע פון זיי נישט. אה, ביידע פון זיי. און וויבאלד זיי פארשטייען נישט. מילא זעהט זיי אויס אז דאס איז א סתירה, און מילא שטייט איינער אויף די זייט פון די סתירה און צווייטער אויף יענע זייט פון די סתירה. וואלטן זיי אבער געלערנט אביסל אריסטו און פון אינעווייניג און פלעטו, און פארשטאנען אז דער רמב"ם האט געלערנט די אלע ספרים פון דעם פון דא אלע מחשבות, און זיי וואלטן גוט פארשטאנען וואס איז בעצם די זאך וואס האט זיך געטוישט פארוואס אלע טראכטן אנדערש היינט, וואלטן זיי פארשטאנען אז מ'קען זיך אלץ זיין מחולק, כ'זאג נישט אז ס'בלייבט נישט קיין מחלוקת, ס'בלייבט נאך אלץ אסאך מחלוקת, מחלוקת איז אבער. וואס מיינט אז א מענטש איז פרייליך? ווי אזוי א מענטש איז פרייליך? און אזוי ווייטער. דאס איז די גרויסע מחלוקת. אבער די סתירה וואס איז המדומה צווישן זאגן אז דער אייבערשטער האט געהייסן און צווישן זאגן אז דאס איז גוט אדער דאס איז געשמאק, און די הוה אמינא וואס זאגט אז אויב אזוי דאס איז א גוי, דאס איז סתם איינער וואס זוכט זיין אייגענע פלעזשער, דאס הייבט זיך נישט אן. די סתירה איז א טעות מעיקרא, לא מתחיל ולא נגמר. סאו לאמיר זאגן קודם צוויי זאכן, מען דארף רעדן וועגן צוויי זאכן, זייער וויכטיג. מען דארף רעדן וועגן אמונה, וועגן דעת, וועגן טעאלאדזשי, רעדן וועגן טעארי, וועגן וויאזוי די וועלט איז, וויאזוי גאט איז. און מען דארף רעדן וועגן עטיקס, וויטש איז ווי אזוי מענטשן דארפן זיין, און וויאזוי ס'איז גוט פאר מענטשן צו זיין, וויאזוי מענטשן זענען און וויאזוי זיי קענען זיין, וכדומה, רייט? דיז אר די טו טינגס דעט ווי האוו טו טאלק אבאוט, רייט? ביקאוז וואן, דזשאסט טו בי קלעיר, רייט? ווייל דא איז דא באמת צוויי מחלוקת'ן. איינס איז. אז ס'זעהט אויס אז מען אז איינער זאגט אז מ'דארף זאגן א געוויסע טעאלאגיע, דער אייבערשטער איז אזוי און ער האט געזאגט אזוי און ער האט געטון אזוי און דאס מאכט די תורה, און דער אנדערער זאגט ניין מ'דארף נישט דאס זאגן, מ'קען זאגן אז כ'ווייס די נביאים האבן פארשטאנען אדער עפעס אזוי, נישט דער אייבערשטער, לפי די קשיא, דאס איז איין נושא, דאס איז לכאו' די נושא פון אמונה, פון די אידעאלאגיע, פון וויסן וואס די פאקט איז, רייט? דעת. נאכדעם איז דא א פראקטישע שאלה, רייט? עטיקס איז נישט קיין נושא בעיקר פון דעת, מ'רעדט באריכות, עטיקס איז א פראקטישע חכמה. און דאס איז די שאלה פון וואס איך זאל טון, רייט? שאלה פון מצוות מעשיות. און פארשטייט זיך אז די ביידע, די מאמין לכאורה, זאגט זיכער אז זיין פראקטיש, זיין מצוה איז געבויט אויף א געוויסע דעת, וויבאלד דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה ממילא דארף מען דאס טון, רייט? און זעט אים אויס אז דער צווייטער איז אויך געבויט אויף א געוויסע דעת, איך זאג אז ס'איז גוט, אדער איך, מיך איז עס גוט ממילא דארף מען אזוי טון, רייט? דער אמת איז אבער אז וואס? אז ביי די ביידע קעיסעס, ביי די ביידע נושאים, סיי די נושא פון די פון די אידעאלאגיע פון פון וויסן וואס איז, און סיי ביי די נושא פון וויסן וואס איז גוט צו טון, רייט, איז אין באוט אוו דיס די דייקאטאמי, די סתירה המדומה דא צווישן א מענטשליכע תורה און א געטליכע תורה כאילו, הייבט זיך נישט אן. רייט? וואס הייבט זיך נישט אן? ביידע זענען נישט אמת. אין ביידע פון זיי איז עס נישט אמת. און איך דארף מסביר זיין עקסטער, ביקאוז איטס ווערי אימפארטענט עקסטער, איך גיי, איך קען נישט יעצט, איך האב פארלוירן אביסל א נקודה, סאו איך דארף זאגן פארוואס צו וויפיל, צו וויפיל די צוויי זאכן זענען קאנעקטעד וויפיל נישט, באט לאמיר קודם אנהייבן פון די ענין פון אידעאלאגיע, ס'איז בעצם א חזרה פון זאכן וואס האבן שוין געלערנט דא אין א שיעור, און פארשטיין אז די קשיא הייבט זיך נישט אן, נאכדעם וועט מען רעדן לגבי מוסר וואס איז באמת מער וויכטיג, דאס איז וואס איך האב געוואלט אנהייבן אפשר ווייל יואלי למשל האט געפרעגט, יואלי האט, אז וואס לערנען אונז עטיקס איז גוטע זאכן אבער לכאורה די וויכטיגסטע זאך איז וויסן וואס דער אמת איז. אבער ס'נישט אזוי פשוט. אקעי. אמאל האט געפרעגט אזא קשיא, ווייל אונז לערנען שמונה פרקים וואלט מען געדארפט לערנען מורה נבוכים. נישט נישט פערעדיגמעטיק. אקעי. אקעי, סאו לאמיר סאו לאמיר האלטן דאס, לאמיר קודם רעדן, שטימט איך האלט פאר סדר, לאמיר קודם רעדן וועגן דעת. שטימט יעצט גייען אונז רעדן ליישב, ס'איז קלאר ווי איך האלט ווייל זאל נישט ווערן צומישט. דא האלטן אונז ליישב די סתירה אז לכאורה לויט די קשיא, לויט די הוה אמינא, איז נאר דא צוויי שיטות, אדער די אייבערשטער האט געגעבן די תורה, אדער. ס'איז געשמאקע וואס זאגט ווי זאגט אפיקורס אין מסכת אין מסכת סנהדרין אויף די תורה, אדער, איך רעד דאס אין אידעאלאגיע, נישט פון צו ס'איז גוט אדער נישט. ניין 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 עס איז די אפיקורס. וואס די תורה האומר אין תורה בשמים אלא. לא בשמים. אלא משה מפי עצמו, און משה האט עס, אויף אידיש זאגט מען, ער האט עס אויסגעטראכט, בדה מלבו, רייט? עס אויסגעטראכט פון זיין אייגענע הארץ, יא? דאס איז דאס איז די דייקאטעמי, רייט? דאס איז די סתירה. לכאורה, דער וואס זאגט די צוויי, די שיטת הפילוסופים, המכונה דא פילוסופים, רייט? דער דער רס"ג, דער רמב"ם, די אלע אידן וואס זאגן אז ס'איז דא א פילוסופיה אין די תורה, זאגן לכאורה אז משה האט אליינס געקענט אליינס אויסטראכטן פון זיין פון זיין די תורה, רייט? קען זיין. אה. אפשר האט ער אפילו, אויב ער קען, פארוואס לאז נישט? דארפסט דאך געדענקען, דזשאסט טו בי קלעיר סאמטינג, די מאמענט די תורה העז א מינינג דעט קען בי עקספלעינד, דען איט קען בי דיסקאווערד אין פרינציפעל ביי יומען ביאינגס ביי דעמסעלווס, וויטאוט עני דיוויין אינטערווענשאן, רייט? די איינציגסטע וועג וואס מ'קען אמת'דיג זאגן אז נישט, איז אויב מ'זאגט די תורה מאכט נישט קיין סענס ביסוד. Wow, יעצט קומט ער צו צו משה'ס זאך, ביקאוז איטס קרעיזי דעטס וואי איי ביליוו איט. דאס איז א אנדערע, יא, דאס איז א אנדערע שיטה, ווייל אויב עס מאכט סענס, קען זיין מ'דארף זיין זייער קלוג, באט טעארעטיש די גרעסטע חכם, וואס איך קען פארשטיין. די רגע וואס ס'מאכט סענס, דאס איז אמת אבער נישט אין די סענס. די רגע וואס, נישט פארהאן, די רגע וואס ס'מאכט סענס, יא, איך וויל נישט, דאס איז נישט מיין עיקר נקודה, די רגע וואס ס'מאכט סענס, פשט אז, וואס מיינט מאכן סענס? ס'איז מוסבר בלשון בני אדם, מענטשליכע שכל פארשטייט עס, ס'שטימט. די פשט אז מ'קען אנהייבן פון סטעפ וואן פון שכל ביז סטעפ סעווענטי ביז די תרי"ג מצוות ביז די גאנצע תורה. איי דו ביסט נישט אנגעקומען אליינס, כ'בין מסכים דו ביסט נישט די גרעסטע חכם דאס איז א צווייטע פראבלעם, איך בין נישט און דו ביסט נישט, אבער איך רעד דאך נאר טעארעטיש. לאמיר זאגן א מעשה שהיה, משה רבינו אברהם אבינו איך ווייס נישט וועם, זיי זענען יא געווען גרעסערע חכמים זיי האבן אליינס פארשטיין. קיים כל התורה כולה לפני שניתנה. דעטס וויי, דעטס וויי, איים דזשאסט טרייענג טו סעי דיס קלערלי, רייט, אלע חסידישע ספרים זענען עוסק אין די ענין פון אברהם אבינו בכליותיו, זיי האלטן אלע אזוי אוודאי, קענסט זאגן אז ס'איז א ספיריטשול ענין, נישט קיין חילוק, קענסט אליינס זאגן. ספיריטשול איז אלסא פיגורינג אוט יורסעלף. ס'נישט ס'נישט. דרך אגב, ס'נאך אלץ דא ס'נאך אלץ דא נאך לעוועלס אין תורה וואס מ'האט נאכנישט אויסגעפיגערט, סאו וואט? אפילו די פרומע אידן ווייסן נאכנישט אלע פשטים אין די תורה, נישט קיין פראבלעם. אקעי, לאמיך לאמיך לאמיך, איים געטינג לאסט, איים געטינג לאסט, רבותי איך וויל נאר זאגן די וויכטיגע נקודה, איך דארף דא זאגן א וויכטיגע נקודה, ווייל אונז דארף זיך געדענקען אז איינע פון די זאכן וואס אונז זענען דא גאנצע צייט עוסק און וואס די מענטשן. וואס די מענטשן זענען אויך עוסק גאנץ במפורש אבער זיי כאפן נישט וואס פארוואס, אפילו ווען זיי כאפן אביסל כאפן זיי נישט אינגאנצן, איז אז ס'איז דא צוויי גרופעס אידן אויף די וועלט, ראשונים און אחרונים, העלא, ראשונים און אחרונים, אינקלודינג די ראשונים איז אלל די חסידישע ספרים, אינקלודינג די אחרונים איז אלל די מאדערן אידן, אינקלודינג די ליטוואקעס און די מאדערן ארטאדאקסן און אזוי ווייטער. וואס איז די חילוק פון די צוויי סארט אידן? ביי די ערשטע סארט אידן איז פשוט דאס וואס איך זאג יעצט, אז בעיקרון, ביסוד, וויבאלד אז די תורה מאכט סענס, צו ס'מאכט סענס בגשמיות ברוחניות מיט זיכוך המוחין ווי די חסידישע האבן ליב צו זאגן, וואס איז א חילוק זיכוך המידות און אזוי ווייטער, ביסוד איז עס מאכט סענס ממילא קען א מענטש ווען משיג זיין די גאנצע תורה מכח עצמו אזוי ווי אברהם אבינו האט עס משיג געווען. די תורה איז א תורה וואס די רמב"ם האט שוין געפארשטאנען און די בעל שם טוב האט עס נאכגעזאגט, באט די איידיע איז ערשט חסידישע איז זייער אינטערעסאנט אבער פון די ראשונים די ראשונים פילאזאפן זענען אלסאו ווערי געקאכט אין די מעשה אין די איידיע. דער רמב"ם האט געזאגט יא, איך דענק דער רמב"ם זאגט, דער רמב"ם אין זיין הקדמה זאגט, ענק זאגן אז תורה מיינט נאר וואס שטייט אין חומש, איז וואס האט מען געלערנט אין בית מדרש לשם ועבר? קען דאך נישט זיין, מוז זיין אז ס'איז דא א מובן. פילאסאפיקעל סקולס. אויך נבואה, ניין? באלד וועל מיר רעדן וועגן נבואה. דאס נבואה אליינס, איין מינוט, איך זאג נאר. יעצט, זייער וויכטיג דאס צו כאפן. דאס איז די הנחה פון אלע די אידן, מה שאין כן אלע אנדערע אידן. אלע מאדערנע אידן, פון די ערשטע ליטוואק ביז די לעצטע. די גר"א אינקלודינג? אוודאי די גר"א, ביז די לעצטע איד וואס וואוינט אין וואשינגטאן הייטס אדער איינע פון די פלעצער, גוש עציון, אלע פון זיי, אלע פון זיי האלטן אז ביסוד איז די תורה מוז זיין די טייטש אז דער אייבערשטער האט עס געהייסן און אונז פארשטייען נישט פארוואס ער האט עס געהייסן, און אונז טוען עס ווייל ער האט געהייסן. ביסוד, אפילו אונז קענען זוכן פשטים, איז דא אפילו חסידישע ספרים וואס זאגן אזעלכע זאכן, באט זיי מיינען נישט. על כל פנים, דאס איז די יסוד. נאו איטס ווערי אינטערעסטינג, און נאט אנלי דאס, איך קען דיך ווייזן נאך א אינטערעסאנטע זאך, למשל, אונז קוקן אין די ראשונים, אלע ראשונים ביי די וועי, אפילו די כוזרי און די אנטי פילאסאפי ראשונים, זיי אלע זענען זייער העפי מיט די פשטים וואס גייט אזוי, למשל, איך ווייס, פארוואס פרייט מען זיך סוכות? קוק מער, א מענטש דארף. פסיכאלאגיש איז נישט געזונט צו נישט האבן קיין שום חתונות א גאנצע יאר, דארף מען, האט תורה געמאכט סוכות זאל מען זיך פרייען. אזעלכע סארט תורות, אזעלכע סארט תורות, יא, אזעלכע סארט תורות שטייט אין אלע ראשונים, פארשטייט זיך דא זאגן אז ס'דא נאך פשטים, און עס באמערקן אז ס'שטייט נישט אין די חסידישע זאל מען זאגן די זעלבע זאך נאר אנדערש, דורך דעם באקומט מען דביקות, וואס איך אבער די, ס'נישט די זעלבע איידיע באט ס'איז, קאנצעפט. אין די, לגבי די נקודה איז די זעלבע, מה שאין כן עס קוקן עני ספר וואס קוקט קיינמאל נישט זעהן נישט הרב סעקס, גרויסע חכם, כאילו די מערסטע אפענע מענטש וואס איז נאך דא. אין די ארטאדאקסישע וועלט, נישט הרב סאלאווייטשיק, נישט הרב די אלע, קיין איינער פון די מענטשן, וועל איך קיינמאל נישט דערוואגן צו זאגן אזא פשט. יו העוו טו רימעמבער ווען די ראשונים סעי פשטים דעי מין איט סיריעסלי, פאר דעם איז די מצוה, דאס איז די פשט פון די מצוה. ס'איז נישט סתם א תורה'לע. עס וועג, אפילו ווען זיי זאגן תורה'לעך זאגן זיי נישט אזעלכע פשטים. קיינמאל נישט. איטס אלוועיס גאנא גאו בעק טו סאמטינג טעאלאדזשיקל, אין די סענס די אייבערשטער האט געהייסן און אונז זענען אזא סארט, אונז האבן אזא סארט רילעישאן מיט דער אייבערשטער, אלע מיני אזעלכע תורות, גייט קיינמאל נישט זיין, קום הער, ס'איז גוט. קיינמאל נישט. בדוק ותשכח וועסטו זען. בדוק ותשכח. יעצט. נישט הרב שג"ר זאגט נאר אזא זאך אויך נישט. ניין? פרויען זאגן זיי אזעלכע זאכן, די אלע מצוות. די טור דרושים'לעך, סאמטיימס, אבער אפילו נישט דאס. טהרת המשפחה זאגן זיי ס'איז גוט פאר די פרויען, אזוי זאגן זיי. ניין, נישט ביסוד. יעצט. פארוואס איז דאס? פארוואס איז דאס? לאמיר פארשטיין, וואס איז דא געשען? איך גיי דיך צוריק צו די שאלה, וואס איז דא געשען אז פאר געוויסע מענטשן איז פשוט, איי סקיפט, איי סעד איים גאנא טאלק אבאוט. ראשונים, פאר די ראשונים איז געווען פשוט. וואן סעקאנד, וואן סעקאנד, איי סקיפט סאמטינג, איים אףף די טרעק, איך דארף צוריק גיין. איך האב געזאגט אז איך גיי רעדן וועגן דעת, רייט? נאכדעם סאמהאו איי סטארטעד טאלקינג אבאוט מצוות, איי דאנט נאו האו דעט העפענד, קיינער האט מיך נישט געמאכט ביפ ביפ, יו נאו, ריטרעיסינג. אקעי, בעק טו דיס, בעק טו די זאך. איך האב געזאגט כ'גיי רעדן וועגן דעת. וואט דיד איי סטארט סעיאינג? דעת ד' צוף אדער דעת דעת אידעאלאגיע. ווערסעס די איך האב געזאגט איך גיי רעדן פון וועגן אידעאלאגיע, רייט? וועגן וואס איז די פאקט. ניין ניין ניין. איך האב געזאגט אז ס'איז דא. רייט, איי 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 טוק משלים פון אדער סאבדזשעקטס, סאו סקיפ דעט, גיי צוריק אביסל, בעק אפ, סארי, סארי, איך האב נישט געזאגט גארנישט שלעכט, אבער איך דארף גיין אויף א סדר, ווייל נישט כ'ווייס דאך נישט ווי איך בין, איך האב אנגעהויבן צו רעדן וועגן עפעס אנדערש, איך האב אנגעהויבן צו רעדן וועגן דעם אז וואס? אז לכאורה, ס'איז, עס פארשטיין, דו פארשטייסט די קאנעקשאן, אבער לכאורה, אונז קוקן אן אז ס'איז אינגאנצן אנדערש צו זאגן אז משה האט פארשטאנען, ווי צו זאגן אז דער אייבערשטער האט געהייסן, רייט? און דאס וועסט עס באמערקן אז אזוי ווי איך האב געזאגט, דאס וואס איך האב געזאגט איז אמת לגבי די חלוקה, איך האב אריינגעדזשאמפט אין א זאך וואס איז נישט לגבי די נקודה, אבער עס איז אמת אז אין אלע ראשונים, סיי די מקובלים, סיי די חסידים, סיי די פילאסאפישע ראשונים, זענען אלע האבן נישט קיין פראבלעם צו זאגן אז משה רבינו האט פארשטאנען די תורה. און זיי זעען נישט בכלל די גרויסע סתירה פון די צוויי זאכן. ער זאגט ער פארשטייט עס אליין. זיי זעען בכלל נישט די גרויסע סתירה. יעצט וואס איז די פשט פון דעם? וואט איז גאוינג אן העיר? לכאורה, עס איז דאך לכאורה א סתירה. רייט? אונז האבן עס גערופן אמאל למעלה למטה אמאל למטה למעלה. הוז תורה איז איט גאד'ס אר משה'ס? איך מיין, רייט? ס'איז דאך דא דא א לכאורה א סתירה. רייט? און די תירוץ, און וואס איז געשען אז ס'האט זיך דא געטוישט? רייט? קומסטו צו היינט, ר' אריאל זאגט, איך קען נישט קויפן קיין איינע פון די תורות כפשוטו, פארוואס? ווייל אין די ענד, אז דו גלייבסט אז די אייבערשטער האט געגעבן תורה ביסטו אן אפיקורס, דו גיי דיר ארויס פון דא, דא הייבט זיך שוין די שמועס, דו קענסט רעדן אין אין עיטיאיסט יוניווערסיטי, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיין ישיבה, דא איז א ישיבה, די ישיבה איז געבויט אויף די אייבערשטער האט געגעבן די תורה, א גוט פורים. גייט און די אנדערע זאגט, איך האב א רמב"ם וואס זאגט אז מ'קען יא אזוי זאגן, זייער גוט, נאך אלץ זאגסטו אנדערש ווי די גאנצע ישיבה. רייט? און למעשה ווען אונז קוקן אריין אין רמב"ם, אונז קוקן אריין אין אלע ראשונים און אלע מענטשן וואס טראכטן נאך אין די וועג, ווערן נישט בכלל נתפעל, די רמב"ם האט קיינמאל נישט באמערקט, די רמב"ם, דזשאסט טו בי ווערי קלער, די רמב"ם האט געשריבן א ספר, דזשאסט, דאס איז נישט אויף פאר די פשוטע עם, ס'הייסט משנה, ס'הייסט, ס'הייסט פירוש המשניות, רייט, דארט האט ער געשריבן י"ג עיקרים, אין י"ג עיקרים שטייט די זעקסטע עיקר איז מיר גלייבן אז ס'איז דא נבואה. און דער הייליגער רמב"ם אין זיין ספר פאר די פשוטע עם, דזשאסט טו בי קלעיר, דזשאסט טו בי קלעיר, אין זיין ספר פאר די פשוטע עם שטייט דארט, און ריעד פירוש המשניות, צריך להאמין שיש נבואה, יעדער איד, וואס מיינט דאס? ס'מיינט אזוי, אז ווען א מענטש איז בתכלית השלימות, קען ער זיך מתדבק זיין די שכל לפועל און משיג זיין זאכן, אזוי שטייט אין פירוש המשניות. נאט אנלי דעט, אין משנה תורה, אין מורה נבוכים שטייט אז דאס איז די שיטת הקדמות, און לפי שיטת החידוש טאר מען נישט אזוי זאגן. סאו, דזשאסט טו בי קלעיר, די רמב"ם זאגט די מאוסט ראדיקל פשט, סקיפ איט קאז איטס נאט אימפארטענט, נישט קיין חילוק. סקיפ איט. די פשט וואס די רמב"ם זאגט פאר די פשוטע עם ווען ער רעדט וועגן נבואה איז אז א איד קען זיך מתדבק זיין די שכל לפועל און האבן נבואה, אזוי זאגט ער. און יעצט לאמיר שוין זאגן אז איך בין מסכים, די רמב"ם די נעקסטע ליין זאגט איים נאט גאנע עקספלעין דיס טו יו, צו דאס פארשטיין דארף מען אסאך לערנען, פאר ווייטער. אקעי, זייער גוט. סאו ער איז נישט מסביר, אבער דארף דאך פארשטיין די בעיסיק זאך האט ער פארגעסן, אז ווען מ'זאגט אזוי מיינען מענטשן אז תורה איז נישט מן השמים. וויאזוי קען דאך זיין? ס'מאכט דאך נישט קיין סענס דאס. צריך עיון גדול אויף די רמב"ם. די רמב"ם האט פארשטאנען אז ער רעדט צו פשוטע עם, נישט געמיינט אז ער רעדט דא צו פילאסאפן וואס מ'זאגט זיי ער האט סיקרעטס וואס היינט זאגט צדיק אז מ'קען זיך מגלה זיין די סיקרעטס. ער זאגט דאך דא פאר די פשוטע מענטשן, ער זאגט זיי אז די תורה אז דאס מיינט. ווי איז עס? אין פירוש המשניות? אין סנהדרין ווי ער זאגט י"ג עיקרים, דעטס וואט איט סעיס, נבואה והיא. שוין, און ביי די וועי משנה תורה אויך זאגט ער די פשט. פרק חלק. און אויך די משנה תורה אין די פרק ז' ווען ער פארציילט. יא, יעצט. רבותי, די תירוץ אויף דעם איז אזוי. די תירוץ איז א דבר פשוט. די יסוד איז א מחלוקת אין א חכמה וואס הייסט אויף ענגליש, אויף גוואניש, כ'ווייס נישט וואס, עפיסטעמאלעדזשי. עפיסטעמאלעדזשי איז די חכמה דעט סטאדיס. עפיסטעמאלעדזשי איז די חכמה דעט סטאדיס האו פיפל נאו טינגס. אר האו עניוואן נאו עניטינג נאוס טינגס מעיבי. סייקאלעדזשי למשל וואס איז איז שוין מניח געוויסע זאכן. אקעי. יא אפשר אויך חושים. זייער גוט. יא יעצט מען מוז געדענקען און ווער ס'איז געווען ביי אונזער שיעורים געדענקט א דבר ברור מאוד אז היינטיגע מענטשן עסומען א זייער מאדנע עפיסטעמאלעדזשי, משונה'דיג מאדנע. דאזענט מעיק עני סענס, קען טריי צו מאכן סענס פון אזא סארט טעאריע, אבער די טעאריע וואס רוב מענטשן נעמען אן מאכט נישט קיין טראפ סענס, ס'איז שטותים מיט לאקשן. ס'איז וויערד, איף יו סעי איט, איף יו טריי טו עקספרעס איט, יו וויל נאוטיס דעט איטס ווערי וויערד. פארוואס? ווייל מענטשן זאגן, קום אהער, ווען איך פארשטיי עפעס, יעדער פארשטייט ווען איך זע עפעס, ווער האט מחליט געווען אז איך זע עס? איך. די זאך וואס איך זע. נאו, אף קאורס יו ניד כלים טו ריסיוו איט, דאס איז נישט קיין חילוק. איך דארף האבן מיינע חושים, און איך דארף אפילו עפעס לייט וואס זאל ברענגען די וואנט צו מיך סאמהאו מיט נערוו. פרק חלק אכטע? יא. שכוח, נעקסט טיים די ניינטע, לעסט, איי דאנט נאו, דערס דיפרענט סקאורס. ס'איז נעט, אקעי. כ'האף אז ס'איז זיך. יא, ליסן, די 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 אלע היינטיגע מענטשן מיינען, יעדער איינער פארשטייט אז ווען מען זעט עפעס, פארוואס זע איך עפעס? וואט קאוזעס מי, וואטס די מאוסט אימפארטענט קאוז, רייט? דאס איז דאך, מען פרעגט פון וואו ס'קומט די תורה, מיינט זיך אויף אנדערע, אויף ענגליש קען מען דאס זאגן וואט איז די קאוז אוו די תורה, רייט? דענק זענטס מודה די סעים טינג, וואט קאוזד איט, ווער איז איט פראם, רייט? וואס איז די סיבה פון די תורה? איז עס משה אדער איז עס דער אייבערשטער, רייט? יעצט ווען אונז טראכטן וועגן זעהן, יעדער איינער נאך אלץ עד היום הזה, כמעט, חוץ פון מענטשן וואס זענען משונה'דיגע ניהיליסטס און סאבדזשעקטיוויסט, טראכטן אז ווען איך זעה עפעס, אוודאי ס'איז דא קאוז, ס'איז דא אסאך קאוזעס, רייט? יעדע זאך האט טויזענט קאוזעס, איך דארף האבן געבוירן ווערן און אזוי ווייטער, איך דארף טאקע האבן אויגן, אויב נישט קען איך נישט זעהן, איך דארף האבן עפעס לייט וואס זאל ברענגען עפעס א צווישן מיינע אויגן די זאך, אבער וואטס די מעין קאוז, די מאוסט סיגניפיקענט קאוז, די מאוסט רעלעווענט קאוז, ווען איי סעי וואי דו יו סי איט, וואי דו איי סי איט, ביקאז איטס דער, רבונו של עולם. אפשר פאנטאזיר איך, אקעי, אויספירן איך פאנטאזיר. אסומינג איך פאנטאזיר נישט, איך זע עס ווייל ס'איז דארט. שטימט? ווייל ס'איז דארט אדער ווייל איך בין דא? ס'איז דארט און איך בין אין די ריכטיגע פלאץ עס צו זען. זייער גוט. איך האב זיך מתקרב געווען, איך בין ביי די פערספעקטיוו, איך קען זען, איך בין נישט ווייט פון, איך זע. איך זע דאס ווייל ס'איז דא דארט א זון. אוודאי מעיבי איים קאנפיוזד אבאוט האו. ניין ניין ניין, ס'איז אקעי. אפשר זעט אויס אז נענטער, איך זע נישט קלאר, נישט קיין חילוק. באט אין די ענד אוו די דעי, די מעין טינג דעט קאוזעס מי טו סי איז די טינג, די אבדזשעקט. רייט? ער איז שולט. און אויב די אבדזשעקט וואלט געווען אנדערש, וואלט איך געזען אנדערש. ס'איז אויך אמת אויב מיינע אויגן זענען צובראכן וואלט איך געזען אנדערש. מ'דארף ביידע. מ'דארף מאכן זיכער אז מיינע אויגן ארבעטן, גיין צו די אויגן דאקטער. טרו. באט אגעין דעטס די לעס רעלעווענט קאוז, רייט? יו אנדערסטענד? נאו, איטס לעס רעלעווענט ביקאוז דעטס דזשאסט אזויווי א היכי תמצא, איף יו רימעמבער די דיפרענס ביטווין דיפרענט לעוועלס אוו קאוז. איטס קאלד א סאפישענט קאוז און א רייט ס'איז מ'מוז האבן גוטע אויגן. באט וואס ס'מיינט, וואס מיינט עס צו זען? ס'מיינט אז יענע זאך האט מיך געמאכט דאס האבן די נאלעדזש אדער די פיקטשער אין מיין קאפ וואטעווער ס'איז צו זען. רייט? יעצט, די דארף פארשטיין די חוש מיינט אזוי. ווען ס'קומט צו שכל, פאר סאם פאני ריזען, ווען איי טעל יו פארוואס זאגט יא, און איך, וואס איז די חילוק פון איינער וואס זאגט אז דער אייבערשטער האט מיר געזאגט אז ער עקזיסט, און איינער זאגט איך זאג אז דער אייבערשטער עקזיסט. וואס איך זאג? בעיסד אן וואט? זייער גוט, זייער גוט, בעיסד אן וואט? רבונו דעלמא כולא, בעיסד אן וואט? פאר סאם ריזען וויר אלל טאלקינג אין א לענגוויטש דעט מעיקס נאו סענס, עז איף אויב דער אייבערשטער האט גערעדט צו דיך כביכול, ער האט געזאגט אז ער האט געזאגט אנכי השם אלקיך, פשט ווער זאגט אז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער, דער אייבערשטער. אבער ווען איך לערן פילאזאפיע און איך פארשטיי אז ס'איז דא אן אייבערשטער, דעמאלט ווער זאגט מיך אז ס'איז דא אן אייבערשטער? איך. איך. עקסקיוז מי, ווער דיד יו געט דעט איידיע פראם? פארשטייט זיך, יעצט איך בין מסכים אז מ'דארף האבן קיין, דארף דורכגיין די הוכחה. ס'איז נישט קיין שום ספק, לאמיר ענדיגן, לאמיר ענדיגן, לאמיר ענדיגן. לאמיר ענדיגן, זייער גוט, איך זאג יעצט א דבר אסאך מער פשוט וואס איך האב געזאגט דעמאלטס, דזשאסט די בעיסיק יסוד. ס'איז אמת אז איך דארף האבן שכל, רייט? אין אנדערע ווערטער, איך דארף אדורך גיין. אמת, אמת, דעטס, ס'איז אמת, יו קען סעי איט דעט וועי באט דעטס א וויערד וועי טו סעי איט. איך דארף פאר דעם זאגן כ'האב בעל שם טוב פארשטייט די אלע זאכן באט ער זאגט זיי אין וויערד וועגן, באט ס'איז דא א ריזען פאר דעם, ס'איז נישט קיין חילוק. די, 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 לאמיר, לאמיר ענדיגן, ניין, נישט פאר יעצט, נישט פאר יעצט, האלא, איך קוים, קוים געענדיגט די ליין וואס איך זאג. ס'איז אמת, אוודאי מ'דארף האבן מיין אויגן זאלן ארבעטן, און אויגן ארבעטן זאלן שכל איז אביסל מער קאמפליקעיטעד, רייט? קאוז יו דאנט רייט אוועי נאו איט. מעיבי אין סאם סענס יו דו, מ'דארף דורך גיין די הוכחות, מ'דארף פארשטיין דאס איז אנאלאגיס, לערנען הוכחות פאר מציאות השם איז אזוי ווי פאלישן מיינע גלעזער, רייט? ביסוד. דאס מאכט אז כ'זאל קענען זען וויאזוי די ריאליטי איז, רייט? אזוי ווי איינער לערנט סייענס, ער וויל וויסן וויאזוי די וועלט ארבעט, מאכט ער עקספערימענטס, ער ברענגט הוכחות, שכל'דיגע הוכחות, עקספערימענטס, ביז ער ביז ער ווערט קלאר צו די ריאליטי. באט וואטס טעלינג הים די פעקט? די ריאליטי, נאט הימסעלף, רייט? קיין שום סייענטיסט זאגט נישט קיין חידושים, אויב ער זאגט חידושים איז ער נישט קיין סייענטיסט, איז ער א משוגענער. ער זאגט דאך וואס די פאקט זאגט אים, רייט? ווער האט אים געזאגט אז דא אז דא אז דא עניטינג? די פאקט, יא? די וועי טינגס אר. זעלבע זאך ווען א איד לערנט הוכחות אז ס'דא א גאט, ווער האט אים געזאגט אז ס'דא א גאט? נישט זיך אליינס. נאו סאטש א טינג, יור שכל דאזענט מעיק סטאף אפ, איט אנלי מעיקס סטאף אפ ווען איטס ראנג, דען יו דאנט נאו. מ'רעדט דאך ווען דו ווייסט יא. אבער ווער זאגט אז ס'איז דא א ווער זאגט אז ס'איז גערעכט? נאכאמאל, ווער זאגט אז ס'איז גערעכט? דאס איז א גוטע שאלה, דעטס די קוועסטשן אוו איז יור גלעסעס איז יור גלעסעס ווארקינג? איי האוו טו פיניש דיס אין פייוו מינוטס. דאס איז ווער איף יור גלעסעס אר ווארקינג, באט אסומינג דעט מיי הוכחה איז ווארקינג, רייט? יו קען סעי מיי הוכחה איז נאט ווארקינג, האסט א פירכא, זייער גוט. יעצט רעדן זיך, יעצט רעדן זיך, אונז רעדן דאך נישט פון די שיטה, ווער ס'זאגט אז די הוכחה איז נישט גוט, האט דאך סתם א מחלוקת. ווער זאגט מיין הוכחה ארבעט, איז דאך פשט אז ווער האט מיר געזאגט? ער האט מיר געזאגט. ווי האט ער מיר געזאגט? דורכן זיין. וואט דו יו מין? דערס דיפרענט וועיס אוו סיאינג הים, וואן וועי איז וויט מיי גלעסעס, איף די גאד וואלד האוו בין א באדי דעט יו סי וויט גלעסעס, יו סי וויט גלעסעס, סינס הי איז נאט, דען די אנלי וועי טו סי איט איז וויט יור מיינד. אזוי זעה איך אים. איז ווער האט מיר געזאגט אז ס'דא א גאט? דער אייבערשטער, דער זעלבער אייבערשטער, נישט נאר מיר. דזשאסט טו בי קלעיר, דזשאסט טו בי קלעיר, אין סאם סענס, דיס איז עטליסט די רמב"ם'ס אפיניען, ווי סעד דיס מעני טיימס, דיס איז מאר עטריביוט, רייט, איף ווי העוו דיס מחלוקת, דו ווי עטריביוט, די לוחות האט משה רבינו געהאלטן מיט צוויי טפחים משה און צוויי טפחים דער אייבערשטער, רייט, אויב אונז האבן די, דעטס די אימעדזש פאר דיס קוועסטשן, רייט, איף ווי העוו דיס מחלוקת, איז איט מאר אן די סייד אוו גאד דעט ווי נאו גאד, אר איז מאר אן די סייד אוו אס, רייט? נאו. איף יו העוו א מעדזשיק, איף יו נאו גאד, למשל דער אייבערשטער האט געמאכט א נס, און דו זעסט אז ס'רוקט זיך זאכן אליינס, און דארפסט זען גאט, דען איטס מאר אן די סייד אוו דברים נבראים, קאוז יו ניד אנאדער סטעפ טו געט טו גאד, באט איף יו העוו א שכל'דיגע הוכחה, דעטס מאר אן די סייד אוו גאד דען אן די סייד אוו אס. רייט? קומט אויס פארקערט פון וואס אלע אידן נעבעך מיינען, אז איינער וואס גלייבט מיט א נס, אדער דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים אין זיין אויער, דעמאלטס האט דער אייבערשטער גערעדט, אבער מה שאין כן ווען איינער זאגט שכל זעט ער אז ס'דא א אייבערשטער, און איך זאג דעטס ווערי נייס באט איטס סטיל מצדך, איז פונקט פארקערט, ווען מ'רעדט פון די שכל איז עס מער מצד די אייבערשטער קויז איטס לעס, ס'איז מער. ס'איז מער. שכל איז קיינמאל נישט קלאר, קיינער קומט קיינמאל נישט צו צו דעם. אונז רעדן אסומינג אז שכל איז קלאר, שכל איז נישט קלאר. איף יו העוו א לאדזשיקל קאנקלוזשען דען איטס מאר פראם גאד דען פראם יור לאדזשיק, איי דאנט אנדערסטענד וויי. איטס מאר דירעקט, איטס מאר דירעקט, איטס מאר דירעקט ביקאוז גאד איז ריעלי מאר אוו א שכל דען הי איז סאמטינג דעט יו קען סי. רייט. סאו ווען איך זעה א, לאמיר זאגן, ווייסט וואט, איים גאנא פראוו יו דערס א גאד, סי דיס קאפ, איטס גאנא דזשאמפ אפ, ביי די וועי איי דזשאסט פראווד איט וויטאוט איט דזשאמפינג באט נעסט, באט דעטס דיפרענט. אין עני קעיס, אין עני קעיס, לאמיר זאגן ס'וואלט געדזשאמפט אן מיין הענט, זאג איך איך זעה גאט, האסט נישט געזען גאט, האסט געזען א קאפ, רייט? איי סאו דערס סאם טייפ אוו סופערנעטשורעל סאמטינג מואווינג. זייער גוט, האסט געמאכט א חשבון, האסט נישט געזען, האסט געמאכט א חשבון, אז זען האסטו געזען א קאפ, מה שאין כן, רייט? סאו וואס וואט פארסד יו, וואטס מאר נאט פראם יור סייד, איז די קאפ. די קאפ איז נישט דער אייבערשטער, יעדער פארשטייט די קאפ איז נישט דער אייבערשטער. קענסט עס רופן יד השם איף יו וואנט, ס'איז א משל. אבער א עכטע אייבערשטער. מה שאין כן ווען דו פארשטייסט אז ס'איז דא אן אייבערשטער, יא, יור, מעיבי יו קען, ווי קען ארגיו אז דא איז ממש שכל אר נאט, באט על כל פנים איטס, היז מאר שכל דען הי איז א קאפ פאר שור, מאר דען הי איז די ים סוף, מאר דען הי איז עני אוו דיס טינגס, און דערפאר. דאס מיינט אז די עכטע אייבערשטער רעדט צו דיר. הדא הוא דכתיב, הדא הוא דכתיב, הדא הוא דכתיב. איי טינק דעט איטס אלסא מאר אן היז סייד, דעטס קאוז דערס לעס טינגס, דעטס וואט סיידס מינס. ס'איז מער מצידו, ווייל אדער ווארדס, לעטס סעי סאמטינג דיפרענט, איי העוו לעס טשויס אין די מעטער, רייט? איי העוו לעס טשויס, פירסט איי סעד איטס וואן סטעפ רימאווד וויטש איז. איי וואנט טו סעי דעט איטס אלסא מאר אן היז סייד קאוז איי העוו לעס טשויס. וואי? אה, וואי? עוועריוואן נאוס, עוועריוואן נאוס דיס, דיס וואט, ביי די וועי דיס סעיז אין אלל די ראשונים. פרוף איז סאמטינג דעט יו קענט ארגיו וויט. די רמב"ם, יא. קאוז פרוף איז קענט, עקזעקטלי, ביקאוז מירעקלס יו קען ארגיו וויט, וויטש מיענס דעט אין סאם סענס איים טשוזינג, מעיבי איטס, מעיבי איים רייט, באט איים א ליטעל ביט סטיל טשוזינג טו אנדערסטענד איט דיס וועי. מעיבי דערס אינוויזיבל סטרינג. א גוד פרוף, א גוד פרוף, אוי איינס און איינס, איינס און איינס, ניין ניין דזשאסט טו בי קלעיר, ביי די וועי, ביי די וועי כ'האב געזען, לאמיך לעט מי פיניש, איך גיי סטאפן, איך גיי סטאפן, ס'נישט מיין עיקר, ס'נישט מיין עיקר נושא, איך גיי סטאפן, איך זאג נאר, כ'האב נאר, איי דזשאסט דראוד וואן קאנקלוזשען פרום דיס בעיסיק וועי אוו טינקינג, פאר עקזעמפל, די פעקט דעט ווי נאו דעט וואן און וואן איז, דזשאסט טו בי קלעיר, דו ווייסט ווער דארף זיין די גרעסטע עניו אויף די וועלט? נו. ווער זענען די בעלי גאווה און ווער זענען די ענווים? איים ביסוד, נאט אין ריעליטי, אין ריעליטי, מעיבי איטס אלסא אין ריעליטי, איים שור דעט דערס סאם דער מענטש וואס פארשטייט נישט ווי גרויס די וועלט איז, ער איז א גרויסער איי סאו סאמטינג לייק דיס, יו נאו, די פיפל דעט איטס איזיעסט טו טאלק אבאוט, טו טריי טו טאלק קליערלי, פיפל דעט ווארק אין הארד סייענסעס, די וועג וואס מ'לערנט היינט, פארוואס? קאוז יו ווערי אפען ראנג. אין מעט, הו טעלס יו דעט וואן און וואן איז טו, אר דעט די סקווער רוט אוו טען ביליאן, וואטעווער איט איז, סאם קאמפליקעיטעד טינג. נאט יו, ס'האט גארנישט מיט דיך, דו קענסט וועלן פון היינט ביז מארגן, יו קען טריי טו ליי, באט איטס ווערי איזי טו פיגור אוט דעט יור לייאינג, רייט? סאו די טינג דעט איז טעלינג יו די טרוט אוו איט, איז נישט דיך, לאדזשיק, איי נאו, לאדזשיק, די פעקטס, די וועלט, די מעזשערמענט און סאו אן, רייט? מה שאין כן ווען איך פארצייל דיך א מעשה, ווער האט אויסגעטראכט די מעשה? מיך! איך בין די גרעסטע בעל גאווה, רייט? דעטס וויי די יסוד האמונה איז אמת איז אין ענווה און זיך. יור סעינג ארטס אר מאר בעל גאווה. די וועי דעט ווי אנדערסטענד ארט, נאט די טרו וועי אוו ארט, די טרו וועי אוו ארט איז דעט יור ריפראדוסינג סאמטינג דעט עקזיסט, דען אוו קאורס יור בטל טו דעט טינג, באט ווען איף יו טינק דעט ארט לייק פיפל נאועדעיס טינק אוו ארט דעט איטס א סעלף עקספרעשאן, דען דעטס וויי אלל די היינטיגע ארטיסט אר גראבע בעלי גאווה, מ'קען נישט רעדן מיט זיי. פארוואס? ביקאוז דעי בעליוו דעט דער איז. רייט דעטס וויי פיפל דעט למשל אנדערסטענד קבלה עז איף איטס אן ארט אר די ווארסט פיפל טו טאלק טו, די ביגעסט איגאיסט, בדידי הוה עובדא. כ'קען נישט רעדן מיט זיי, ווייל זיין יסוד פון טרוט איז וואס איך וויל ס'זאל זיין דער אמת. כ'וויל אזוי שטארק אז איים מעניפעסטינג איט, גיי ווייס. אקעי, לאמיר לאמיר פארן ווייטער פון דא. באט דו פארשטייסט די נקודה אז ס'קומט אויס אז שכל איז לעס אן יור סייד דען נאן שכל, דען מירעקלס אדער דען עניטינג עלס, רייט? קומט, באט דאס איז אפילו דאס איז שוין, איך בין געגאנגען א סטעפ ווייטער, איך דארף שוין אנקומען צו די סטעפ. אפילו אן דעם איז דאך פשוט אז דערפאר די מחלוקת צו די אייבערשטער האט מיר געזאגט אז ס'דא אן אייבערשטער אדער צו איך בין צוגעקומען. מעיקס נאו סענס. איט אנלי וויי דאס איט מעיק סענס טו די היינטיגע פיפל, טו אלל די מאדערן פיפל, ביקאוז דעי אלל העוו דיס קרעיזי וועי אוו טינקינג אבאוט אנדערסטענדינג, וויטש איז דעט פיפל מעיק אפ דעיר אנדערסטענדינג יש מאין, דערס נאו יש מאין אין די ווארלד ביסיידס יומען אנדערסטענדינג, דו יו ריעלייז דעטס וואט דעקארט טינקס? דאך משוגענער. נישט קיין נארמאלער מענטש. אקעי, איך זאג נישט אז ער האט ריזענס צו טראכטן אזוי, באט דאס איז וואס ער טראכט. איך צוי צוריק. אלעס אין די וועלט האט א קאוז, חוץ פון איין זאך, מענטשן קענען אויסטראכטן זאכן פראם נאוועיר. טראכט פון דעם, מאכט קיין סענס. דיס איז וואט דעי טינק די סאול איז, דאזענט מעיק עני סענס. אקעי. וועל, איים נאט סעינג איט דאזענט מעיק סענס, איים סעינג איטס נאט די נארמאל אינטואיטיוו וועי אוו טינקינג אבאוט טינגס, ענד נאט די וועי דעט אונזערע רעבעס די ראשונים און די אחרונים האבן געטראכט וועגן זאכן. שוין. קומט אויס די ראשונים און די גוטע אחרונים. און די חסידים און די מקובלים און. עקספלעין דיס א ליטעל ביט מאר וואן סעקאנד. ניין נישט קיין חשק, כ'קען נישט ווייטער. רבותי. היוצא לנו מזה איז אז צו זאגן אז משה רבינו האט משיג געווען די תורה איז עס אסאך מער צו מאכן געטליך ווי צו זאגן אז דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה אין סאם פיזיקעל אר סאם אדער וועי. רייט? און דאס איז עקזעקטלי וואס די הייליגע רמב"ם האט געטרייט אויסצולייגן פאר דעם האט ער נישט מורא געהאט צו זאגן פאר דזשאסט טו בי ענסער פארוואס האט ער נישט מורא געהאט צו זאגן פאר די המון עם אז דאס מיינט נבואה ווייל ס'נישט געווען קיין איין משוגענער אין יענע צייט וואס האט געטראכט אז ווען איך טראכט מאך איך אויף מיינע מחשבות. איי מייט בי ראנג, טענק יו ווערי מאטש, באט עז לאנג עז איים רייט, דען וואטס דיסיידינג מיי טאטס, וואטס טעלינג מי מיי טאטס, איז די ריעליטי נאט מיי סעלף. יעצט קענסטו פרעגן אנדערע שאלות, אוו קאורס דערס סטיל א קוועשאן, דאז איט העפען מיראקולעסלי, דאז איט העפען סטעפ ביי סטעפ, דיז אר ווערי סמאל קוועשאנס רעלאטיוו טו די ביג טינג דעטס באדערינג פיפל נאועדעיס. אוודאי די רמב"ם איז זייער מחולק פון דעם וואס זאגט ער איז זייער שטארק עוסק צו מען מוז האבן א הכנה צו עס קען געשען בדרך נס, דאס איז אלץ זייטיגע שאלות, אבער די יסוד איז יעדער איינער מודה געווען, אפילו דער וואס זאגט סיי דער וואס זאגט בדרך נס, סיי דער וואס זאגט נישט בהכנה און סאו אן, דעיר אלל מודה דעט טינקינג איז נאט אן יור סייד. שטימט? דבר פשוט. איז עד כאן, דאס האבן מיר שוין געלערנט דא. דבר פשוט, פאר ווער ס'איז געווען ביי, כ'ווייס א שיעור צען שיעורים צוריק. אביסל, אביסל מער אריינגעקראכן אין דעם. באט דאס איז דבר פשוט. יעצט, וואו. נאו, איך האב נאך א האלבע שעה, אקעי. יעצט דארף מען אונז אביסל, דארף מען מער טרינקען, יעצט. וואלד העלפ עקשעלי אויב ס'איז דא, ס'איז דא דא, נישט דא. דער איז טי אין די בעק העיר יוזשעלי. וואס? מאך נישט משוגע. יוזשעלי טיי דא אין די בעק. רבותי. רבותי ס'איז אזוי. הער הער אויס הער אויס איך דארף ענדיגן. איך רעד איך רעד פון מענטשן וואס האבן שכל, נישט פון מענטשן וואס האבן נישט קיין שכל. דער משה רבינו, עס לעבט שוין נישט היינט די מענטש. אקעי. ליסן, ליסן, דאס איז גוד קוועשן. יא, דאס איז א גוטע שאלה, איך זאג דיך, איך מיין. אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה. I'm with you. That's a different, a different problem. But that's a different problem. Just to be clear, just to be clear, איך ווייס וואס דו פרעגסט. Just to be clear, איך ווייס וואס דו פרעגסט, but it's not the problem that I'm solving today. ס'איז א אנדערע פראבלעם. ס'איז א אנדערע פראבלעם. איך בין נישט גורס דא. היינט בין איך נישט גורס. היינט בין איך נישט גורס. וואט איים טאלקינג אבאוט איז נאט ריעלי איווען קאנעקטעד וויט די פראבלעם. דזשאסט טו בי ווערי קלעיר. נאט קאנעקטעד וויט דיס פראבלעם עט אלל. ענד איטס אסומינג דעט דער איז סאטש א דעט איטס פאסיבל טו נאו סאם בעיסיק טינגס עט ליסט סימפלי קליערלי. אקעי. יעצט איך דארף גיין רעדן וועגן נאך א וויכטיגע זאך. דאס איז די אלע זאכן האב איך שוין גערעדט אלעס וואס ביז יעצט איז נישט געווען קיין שום זאך וואס כ'האב נאכנישט געזאגט דא. וואס איך האב נאכנישט געזאגט, לכאורה אין די וועג, מיט דעם דארף איך אביסל מער העלפ, אביסל מער ישוב הדעת, איז די נושא פון וואס איז גוט, פארוואס? דזשאסט טו בי קלעיר, דאס איז די גרויסטע פראבלעם, דאס איז די ריעל די פלעיס, קאוז אין סאם, סיריעסלי אלדאו איי סעי דעט רוב מאדערנע אידן האלטן אזוי, ווען יו טאלק ווען יו טאלק אבאוט די עקזיסטענס אוו גאד, דעיר העפי טו גיוו יו פרופס פאר די עקזיסטענס אוו גאד, פאר סאם ריזען דעי דאנט טינק דעט דעטס א פראבלעם, באט. וואסערע פראבלעם האבן זיי יא? אלע פון די מענטשן? איך קאווער וועלכע מייק? ניין נישט. ס'וואלט געדארפט זיין באט ס'איז נישט. די וואסערע פראבלעם האבן די אלע מענטשן ווען זיי רעדן וועגן תורה און מצוות רייט אדער מער קליערלי מצוות רייט מעיבי תורה מיינס דזשאסט טאטס מצוות אדער הלכות רייט פארוואס? איך קען נישט קיין איינס, דזשאסט טו בי קלער, ס'איז נישט דא קיין איינס, ס'איז דא, אזוי ווי מ'זאגט דער בעל שם טוב האט געטראכט אזוי, און דער רבי נחמן מברסלב און די ראשונים די אלע צדיקים האבן געטראכט אזוי, אבער פון די מאדערנע מענטשן, סיי די מער, דאזענט מעטער האו פרום דעי אר ענד סאו אן, נאט וואן אוו דעם קלעימס דעט די ריזען יו שוד בי מקיים תורה און מצוות איז ביקאוז איטס גוד פאר יו. וויי דאנט דעי קלעים דיס? וועל, די פירסט פראבלעם איז דעי דאנט ביליוו איטס גוד פאר יו. ענד דערפאר דעי שודנט בי דואינג איט, מאכן רודף די מענטשהייט, סתם רשעות. איים סיריעס אבאוט דיס. וויי דאנט דעי ביליוו דעט? ווייל זיי זענען גלות אידן. ביקאוז אזוי ווי, איך וויל דיך זאגן נאך א תורה פון שלום צדיק וואס ער. איין מינוט, לאז אים לאז אים ענדיגן. וואס איז די תורה פון שלום צדיק איז וואס? איף יו דאנט יו דידנט פיגור אוט ביי נאו. ניין וואס ער מיינט גוד. אבדזשעקטיוולי גוד אוו קאורס. יעצט, נישט סאבדזשעקטיוולי גוד. סאבדזשעקטיוולי גוד איז פעיק. איז דזשאסט לייק סאבדזשעקטיוולי איז יעצט טאג. כ'מיין ווען מ'רעדט פון די אמת. ניין? זיי האלטן נישט אז ס'דא אזאך אבדזשעקטיוו גוד, אר דעי דאנט נאו, נאו, איי טינק דעט דעי דאנט. דעי דאנט ריעלי נאו וואט אבדזשעקטיוו גוד וואלד איווען מין, ביקאוז דעיר אלל אסום די בעיסיק אסאמפשען אוו. אין סאם סענס אוו מאוסט מאדערן טינקערס וויטש איז, איי מין ביסיידס פאר קאנט וויטש העז דיס דוטי טינג וויטש איז נאט גוד עט אלל, איטס בעד, באט ביסיידס פאר דעט דעי ריעל ווען דעי טינק אבאוט טינגס וויטאוט טינקינג אוו דוטי דעי אלל טינק אוו גוד עז העדאניזם, אין אדער ווארדס אוו סאבדזשעקטיוו גוד, וואט מעיקס מי, וואט איז גוד פאר מי, די ליטערעל דעפינישאן אוו אנארכי, אוו ניהיליזם ענד סאו אן. ענד דערפאר ווען דעי טאלק, דערפאר דעי אלל טאלקינג אבאוט אלטרואיזם רייט, טו וואס איז נישט גוט פאר דיך, טו וואס איז גוט פאר יענעם. יו רימעמבער דעט די רמב"ם נעווער ספאוק אבאוט אלטרואיזם קאוז דאזענט פעלט נישט אויס, דאזענט מעיק סענס אין היז ווארלד, קאוז די בעיסיק טינג דעט פיפל אר לוקינג פאר איז נאט גוד פאר דעם, איטס גוד, אוו קאורס דעי מייט בי ראנג, ענד אוו קאורס די טרו גוד איז גוד פאר עווריוואן נאט אנלי פאר יורסעלף, ביקאוז איטס טרו גוד, קאוז ס'איז אבדזשעקטיוו, איז דאך אבוויעס ס'איז גוט פאר יעדער. איך זאג יעצט זאכן אביסל שנעל, אבער על כל פנים, נו ווייל ס'איז נישט די נושא וואס איך וויל יעצט זאגן. רייט, וואס איך האב געוואלט זאגן איז, יו'ל נאוטיס, און דיס איז, דיס היער איז אימפארטענט, רייט? פאר דעם, פאר דעם האב איך געזאגט, דאס איז די תירוץ אויף דיין קשיא, ווייל דאס איז פארוואס רעד איך וועגן עטיקס, ווייל איך, עס איז זייער וויכטיג צו רעדן וועגן דעת און אזוי ווייטער, באט עס איז אויך וויכטיג, און ווי העוו טו סטארט בינג עיבל טו טאלק אבאוט מצוות אין א קלעיר וועי. קאוז מינווייל ווי העוו מעסד טאטעלי מעסד אפ וועיס און עווערי טיים איי סעי א שיעור, לייק אין סאם סענס, נישט ממש, קומט איינער און זאגט זייער גוט אבער פארוואס דארף מען לייגן רבינו תם'ס תפילין? איך פארשטיי שוין רש"י'ס תפילין אבער רבינו תם'ס תפילין פארשטייט ער נישט. נאך מען מאכט ליצנות באט די פרטים אוו מצוות רייט? ענד איי סעי איך ווייס נישט, קודם האב איך געזאגט אז ס'דא א גאט, ס'איז איין מצוה, וואס ווילסטו פון נאך נאך 612 מצוות מיר רעדן ווייטער. באט יו אנדערסטענד דעט דיז אר טו טינגס, טרוט, פילאסאפיקעל טרוט איז וואן טינג, ענד עקשאן טרוט, אר האו טו עקט, האו טו ליוו איז אנאדער טינג. אזוי ווי עס לערנסט צוויי אנדערע חכמות בכלל, רייט? ענד די ריעלי וויערד טינג, ענד איף יו קוד ריעד פיפל לייק ישעי' לעוויטץ אר מיקי אברהם אר אלל דיס פיפל דעט אר טרייאינג טו בי קאנסיסטענט אין א רעשאנעליסט היינטיגע וועי, דעי אלל געט עקסטרימלי סילי ווען דעי סטארט טאלקינג אבאוט מצוות, ביקאוז דער פילאסעפי אבסאלוטלי דאזענט ריעטש טו איט, ביקאוז דעי אלל אסום וואט איי סעד, דעי אלל אסום דעט די טרוט איז אז ווען ס'וואלט נישט געווען קיין דוטי אדער עפעס אזוי וואלט מען געדארפט זיצן און פרעסן פיצא א גאנצן טאג און האקן דאס. אבער נעבעך איז א קבלת עול, נישט נאר נעבעך, ס'איז אפילו גוט אין סאם סענס, באט נעבעך ריעלי. און נעבעך און זיי האבן א מסורה און אזוי ווייטער, מען קען נישט, און עס איז א גזירת הכתוב און מסר הכתוב לחכמים, דעיר אלל אין סאם סענס סטאק וויט מצוות, ענד דעטס וויי יו נאטיס, דעטס וויי אלל דאס פיפל דאנט וועיר שטריימלעך, רייט? און געדענק מיין שיעור וועגן די שטריימלעך, וואן אוו מיי מאסט פאפולער שיעורים אן יוטוב איז אבאוט עגענסט די פיפל דעט דאנט וועיר שטריימלעך, ענד איף יו אנדערסטענד, דען איי ספאוק אבאוט א ליטל דיפרענט נקודה, באט די ריזען דעי אלל דאנט וועיר שטריימלעך איז ביקאוז דעי דאנט לייק שבת. דעי דאנט טינק איטס גוד טו קיפ שבת. דעי מייט יוז איט עז אפאלאדזשעטיקס קאוז דעיר דידזשיטעל און וואטעווער באט נישט ריעלי. נאט אין די ארטאדאקס וועי רייט? דעי דאנט טינק איטס גוד טו קיפ שבת. סאו דערפאר זיי האלטן שבת איז מחויב. מען איז מחויב צו גיין א שטריימל נישט מחויב. אפילו זאגט רבי הערשל יא מען איז מחויב צו גיין שיין באט נישט א שטריימל. אקעי ער זאל גיין א שיינע הוט. ס'זאל זיין אזוי. אבער ער כאפט נישט אויף וואס גייט מען שטריימלעך. קיינער טראכט נישט אז מען איז מחויב צו גיין א שטריימל. ס'איז אונז האבן פארשטאנען אז שבת איז גוט און סאם האו בתוך בתוך דעתינו איז אויך גוט צו גיין א שטריימל שבת. נאו ווי קוד ארגיו מעיבי ס'איז נישט גוט. דעטס דעט וואלד בי א דיפרענט ארגומענט. באט די שטריימל מיט די קוגל מיט די פיש מיט די אלע זאכן וואס מען עט, די חסידישע אידן עסן שבת און נישט די ליטווישע מאדערנע אידן, האבן נישט נישט יעדער איז מודה אז ס'נישט קיין חובה, נאר אויב מ'פארשטייט אז שבת איז גוט, עונג שבת, עקזעקטלי, אזוי די שיינע וועג געזאגט, מ'דארף זוכן עונג שבת, רייט? און וואס גייט מען האבן פון דעם אז תתענג על השם ורקבתיך על במתי ארץ, ממש נאט א ליטווישע דרשה, רייט? די בהמה זאגט איך עס נישט לכבוד שבת קודש, וועגן דעם זאגט ער קראתי לשבת עונג. יא, אוודאי. איז ממילא, רייט, סאו וואט עם איי סעיאינג? נאו, ענד יו וויל נאטיס דיס, רייט, זאגט הרב, דאס דאס זאגט ר' שלום צדיק, אז די פראבלעם וואס ער רופט א ליבעראל רעלידזשעס מענטש איז אזוי, כ'זאג זיין נוסח, ס'איז גאנץ א גוטע נוסח, איך גיי עס קויפן דאס. ס'דא דריי, ס'איז געווען אמאל דריי סארט מענטשן, און נאכדעם איז געווארן נאר צוויי סארט מענטשן. פארוואס? געדענקסט דאס? נאו, איי רעד איט ביי יו. אה, דאס האב איך שוין געשריבן. אמאל איז געווען דריי סארט מענטשן. ווייל ס'דא היינט אויך דריי סארט מענטשן באט אנדערע דריי סארט. איים נאט גאנא געט אינטו דעט דיסקאשען. נישטא היינט די אלע דריי. יא אקעי. ס'דא אמאליגע צייטן איז געווען דריי סארט אידן. ס'איז אידן וואס גלייבן אין גאט. מענטשן. אידן וואס גלייבן נישט אין גאט. און. קבלת עול'ניק. ניין, ניין, ס'איז נאכאמאל. ס'איז געווען אידן וואס גלייבן אין גאט, פארוואס גלייבן זיי אין גאט? נישט פיליסאפיש, בפשטות הנקרא אמונה פשוטה, דער אייבערשטער האט פליגלעך און ער פליט ארום און ער זאגט מ'זאל טון מצוות, און אזוי ווייטער. די אידן וואס האבן סיי געהאט אמונה, אמונה אין דער המכונה ארטאדאקסישע וועג, און סיי זיי פרא די רעלידזשען, די הלכה למעשה, מ'דארף זיין א איד, פארוואס זאל. נאכדעם איז געווען די אפאזיט סארט איד, האט נישט נישט אמונה, נישט מצוות, רייט א גוי, ווייל א אטעאיסט, טעארעטיש, איי דאנט נאו איף דעי ווער, באט ס'איז יא געווען, ס'איז נישט געווען, א אטעאיסט, נישט ער גלייבט אין גאט און נישט ער טוט מצוות, שטימט זייער גוט. אין אמאליגע צייטן זאגט ער, אין די צייטן פון די רמב"ם, איך ווייס ווען, איז געווען א דריטע סארט איד, ער גלייבט נישט אין גאט, נישט אין די פעיק גאט, ער גלייבט אין די אמת'דיגע גאט, באט הי דאזענט געט סטאק אן דיס ליטל משמע די נקודה וויטש איז א ביג פראבלעם, ער גלייבט נישט אין די גאט וואס יענער גלייבט אין, אבער ער גלייבט יא אין. רעלידזשען און מצוות, דבר פלא, דארפסט דיך געדענקען, דיס איז ממש א פלא, באט איטס היסטאריקלי טרו ביי די וועי, דיס איז וויי אין דיס פוינט היז האנדרעט פערסענט רייט, אלדאו דעט הי דאזענט אנדערסטענד וואטס גאוינג אן, היז האנדרעט פערסענט רייט ענד איטס קרעזי איף יו טינק אבאוט איט, איטס קרעזי, אונז קענען אזעלכע מענטשן אביסל. און דזשאסט טו בי קלעיר, אין די ליבעראל ווארלד איז נאו סאטש פיפל, אין די חסידישע וועלט איז נישט קיין ליבעראל וועלט גענוג, סאו קען זיין ס'נאך דא אזעלכע מענטשן, נאו איים סיריעס. ער רעדט פון די פון די וועלט וואס איז אוטסייד בארא פארק. אין די וועלט אוטסייד בארא פארק איז נישטא קיין איין מענטש, יו נאו לייק לייק לייק. וואס איז רעלידזשעס באט נאט ספיריטשועל רייט? דערס א לאט אוו ספיריטשועל באט נאט רעלידזשעס, אבער ס'נישטא קיין רעלידזשעס נאט ספיריטשועל. וועל דיס איז נאט דיס איז דזשאסט א דזשאוק, איטס נאט ריעלי אן אנאלעדזשי, ס'איז א שטיקל אנאלעדזשי באט הי זאגט נאט רעלידזשעס באט נאט. פרא, אין אדער ווארדס פרא ארגענייזד רעלידזשען, פרא די מצוות מעשיות, באט אגעינסט די טעאלעדזשי אוו די רעלידזשען. דא זאגט אמאליגע צייטן ס'איז געווען ר' משה נרבוני מיט רלב"ג מיט ר' יוסף אבן קאסט אלע מיני אזעלכע מענטשן וואס זיי זאגן קום הער די רוב זאכן וואס אידן גלייבן נאנסענס קיינמאל נישט געווען נישט געשטויגן. און אזוי האט די רמב"ם געהאלטן. צו די רמב"ם האט יא געהאלטן אדער נישט. זיי טאוט דעט די רמב"ם. זייער גוט. זיי האבן זיכער אזוי זיי האבן זיכער אזוי געהאלטן. עקזעקטלי. עס דארף נישט אנקומען צו די רמב"ם. ס'געווען אזעלכע פאר אידן. אבער. א גארטל דארף, א גארטל דארף מען גיין אפילו א שטריימל. ער האט נישט געזאגט אז מען דארף נישט גיין א שטריימל וואס איז נישט קיין חיוב, דעטס א האול דיפרענט משוגעת, דעטס ליטווישע משוגעת, רייט? נאו דיס איז ריעלי ריעלי וויערד, און נאו נאועדעיס דער לכאורה אנלי טו קיינדס אוו פיפל, ס'דא נאר מענטשן וואס גלייבן, ס'האט זיך אויסגעשניטן די דריטע קעטעגארי סטאפט עקזיסטינג, ס'דא מענטשן וואס אלעס איז גארנישט נישט הונדרעט פראצענט טרו, און נישט נאר דעם, כ'וועל דיר זאגן נאך מער, ענק האבן געזאגט יעצט מוז איך האב א האלבע שעה וואס זיי וועלן לויפן ענק, איים נאט גאנא געט טו עניטינג ענימאר, נישט נאר דעם, נישט נאר דעם, רבותי נישט נאר דעם, שכוח, נישט נאר דעם. מיין זון האוסט א פארטי. לא עוד אלא, ס'דא דריי, ס'דא יא דריי קעטעגאריס פון מענטשן איף יו נאוטיס, ווערי אינטערעסטינגלי, דער אר, קאוז אוו קאורס, נאו, יו נאוטיס, דיס איז נאט אין די מאדערן טיימס, כ'מיין דערס, איף יו לייק לערן ערלי מאדערן פילאסעפי יו וויל סי דיס, ענד א לאט אוו חסידות ענד סאו אן איז ריספאנדינג טו דעט, עז הרב בצלאל נאור האט געשריבן א שיינע מאמר וועגן דעם, יעצט. וועסטו זען א אינטערעסאנטע זאך, ס'דא נאך אלץ דריי סארט מענטשן, קאוז דערס סטיל פילאסאפיקלי נאן נאן סאפיסטיקעיטעד רעלידזשעס פיפל, אגעין זיי גלייבן אין די גאט וואס זיצט אין הימל און אין די מצוות און אלעס איז גוט. אויף די אנדערע זייט איז דא אטעאיסטן וואס גלייבן נישט נישט אין די גאט נישט אין דער הימל נישט אין דער ערד און נישט אין די מצוות זייער גוט. סאו ענד רייט יעצט די מידל קעטעגארי דעט סטיל עקזיסט אנלי איט סוויטשד אלידזשענס ווערי אינטערעסטינג טרו היסטאריקל סטארי. ס'דא מענטשן וואס מ'פלעגט רופן ס'דא נאו ס'דא מענטשן וואס מ'פלעגט רופן טאמאס דזשעפערסאן דיאיסטס. דיאיסטס. וואט אר דיאיסטס? פיפל דעט בעליוו אין א קריעטאר גאד. גלייבן אין א גאט, אין א פילאסאפיקל גאד, און סאם דיס איז ווען מאסט אחרונים טאלק אבאוט די גאד אוו אריסטאטל, דער נאט נאט טאלקינג אבאוט די גאד אוו אריסטאטל, דער טאלקינג די גאד אוו אוו הועווער, איי דאנט נאו. וואס? נאסטיקס? ניין, דיאיסטס, מענטשן וואס גלייבן אין א גאט און נישט אין א תורה. אין הגשמה גאט? אויף אידיש. ניין, נישט אין הגשמה. דאס איז די ערשטע. גלייבן אז ס'איז דא א. אגעין. דאס איז די צווייטע. בזמן הזה, נישט בזמן הזה, אגעין, אגעין, אין סערטען סענס, אין סערטען סענס, מיין צו זאגן, אין סערטען סענס, אקעי רבותי, מיר דארפן לערנען היסטארי. ס'איז געווען אמאל אזא מאוומענט, פרי טינקערס און סאו אן, אין א סערטען סענס איטס סטיל טודעי, באט ווי דאנט העוו דיז נעימס סאו מאטש, באט ס'איז געווען א גרופע מענטשן גערופן דיאיסטס, דיאיסט מלשון דיעטי, איך גלייב אין א גאט, אבער איך גלייב נישט אין דיין נארישע גאט וואס זאגט אז מ'דארף לייגן תפילין, און דערפאר זאג איך אז מ'זאל נישט לייגן קיין תפילין. דאס איז דאך די גרויסע חילוק. אמאל איז געווען אזעלכע מענטשן אזוי ווי די נבונים וואס האבן אויך נישט געגלייבט אין די גאט. זיי האבן געהאט די זעלבע אמונה לכאורה, לאמיר זאגן, פון א גאט. זיי האבן געגלייבט אז ס'איז דא א גאט, און א מער סאפיסטיקעיטעד גאט וואטעווער איט איז, אבער ער זאגט מ'זאל לייגן תפילין. לאמיר געדענקען. וואס איז די חילוק פון די נרבוני מיט טאמעס דזשעפערסאן? איי דאנט נאו הו די מאסט פעימאס דיאיסט איז, וואטעווער איט איז. מעיבי שי איז גאנא רימיינד מי. בענדזשאמין פרענקלין? ניין ניין ניין. העלא חברה. ווי איז שי? ביזי. יא? רייט, באט איטס נאט א גוד עקזעמפל ביקאוז אוו א לאט אוו קאמפליקעישאנס, איך וויל נישט אריין גיין, מ'דארף זאגן גאנץ אנדערע שיעור צו מסביר זיין פארוואס שפינאזע איז שולדיג אויף די גאנצע זאך, באט ס'איז נישט יעצט אונזער שמועס, און פארוואס אלע חסידישע אידן, אלע היינטיגע מאדערנע מענטשן זענען, וואט דיפיינס א מאדערן דזשו איז דעט הי בעליווס עווריטינג שפינאזע סעד אין די פאליטיקל טעאלאדזשיקל טריטיס, באט נישט יעצט, נישט קיין חילוק. נישט פאר, נישט, איך קען נישט, איי האוו טו געט פינישד. וואט איים סעאינג איז, דעט איטס ווערי אינטערעסטינג יו וויל נאטיס, דזשאסט יוזינג דיס טו שאו יו וואטס סאמטינג ווערי וויערד. יא, די מענטשן, לאמיר זאגן ס'דא צוויי סארט מענטשן, יא, אגעין די דריטע סארט מענטשן זענען אלעמאל נישט גאט און נישט נישט תורה, די רעכטע סארט מענטשן זענען אלעמאל יא גאט און יא תורה, די מיטל סארט מענטשן סוויטשט דעיר אלידזשענס, אמאל האבן זיי געטראכט נישט גאט, נישט סימפל יא תורה, און היינט סאדענלי טראכטן זיי יא גאט און נישט תורה. ס'דא אפילו אזעלכע מענטשן, רייט? דיס איז ווערי וויערד, רייט? אגעין, דאזענט, לעטס סקיפ דיס דיסטינקשאן. וואטס ווערי וויערד איז דעט סאדענלי די נעסעסיטי, דיס ביג אימפארטענס, אין אדער ווארדס וואט מעיד סענס עז א תירוץ פאר די רמב"ם. ליסטען, ליסטען, דזשאן לאק. ווען מען פרעגט, ווען מען פרעגט, ווען מען פרעגט פאר די רמב"ם, ליסטען, דיס טינג, דיס איז וואט איי וואס, טו גאו טו וואט איי וואס סעינג ביפאר, דעט פאר סאם ריזען די מאדערן פיפל סטאפט סעינג דעט די תורה איז פאר די גוד אוו ישוב העולם. רייט? פארוואס? ווייל די מענטשן וואס האלטן בזמנם פון ישוב העולם האלטן נישט פון, די מענטשן וואס האלטן נישט פון רעלידזשען האלטן נישט פון ישוב העולם. פאר סאם ריזען דעי סטאפ טינקינג, דערס ריזענס פאר דיס, און דערס עקשעלי דיטעילס אין דיס דעט הרב צדיק דאזענט גאו אינטו בכלל, און דעטס אנאדער ביג פראבלעם אוו דיס בוק. וואס האט געטשעינדזשט עקזעקטלי? דאס איז דאך וואס איך זאג. זאג קודם איך ווייז איך דיך א אינטערעסאנטע פאקט. א אינטערעסאנטע פאקט וויטש איז דעט די הסבר, אמאל האט עס געסאונדט ווי א גוטן תירוץ, ס'איז דאך דא פאני מצוות, וואס איז פשט? ווייסט וואס? די ישוב העולם. פשוט, יעדער איז מודה אז ישוב העולם איז זייער וויכטיג און פאר דעם לוינט זיך צו מאכן מצוות, איווען עוועריוואן איז מודה, יו האוו נאטיסד, עוועריוואן איז איווען מודה דעט איט וואוד מעיק סענס, איים נאט סעינג איטס טרו, איט וואוד מעיק סענס טו מעיק אפ א גאד פאר דעט ריזען. דיס וואס די אולד סקעפטיק טעארי, רייט? גאד וואס מעיד אפ סאו דעט פיפל שודנט סטיעל, ווערי אולד גריק טעארי, ס'איז זייער א אלטע טעאריע דאס. באט דיס מעיד סענס, דיס דזשאסטיפייד די תורה אין די אייז אוו די פיפל דעט הערד דיס פשט. קען זיין וואס מ'זאגט איז שטותים, ווייל ס'איז דאך יא דא א גאט, זייער גוט. אבער אויב ס'איז דא אויב ס'איז אזוי שטימט עס, אבער מ'דארף דאך אלץ טון די תורה. רייט? דאס איז יעדער איינער מודה אמאל. און בזמן הזה איז קיינער נישט מודה אין דעם. סיי די מענטשן וואס האבן יא א גאט, סיי די מענטשן וואס האבן נישט קיין גאט, קיינער פון זיי וויל נישט קיין רעליזשען. קיינער פון זיי פארשטייט נישט אז ישוב העולם איז א דזשאסטיפיקעישאן פאר עניטינג. קל וחומר דעי דאנט אנדערסטענד דעט איט מעיקס סענס טו מעיק אפ א גאט פאר דעט. וצריך עיון, וואס איז געשען? עס מאכט מער סענס וואס מ'האלט היינט, נאכאמאל. צו עס מאכט סענס אדער נישט איז נאך א שאלה. דו, אוודאי דו האלסט ווייל דו ביסט געבוירן היינט, דעטס אבוויעס. נאכאמאל, די עיטיאיסט דאנט בעליוו אין ישוב העולם דעט איטס גוד דעטס וואט איים אסקינג יו, וואטס גאוינג אן? דעי אר, באט דעי דו בעליוו אין דעט. באט ס'פעלט נישט דעי אויס. בעליוו דער שוד בי א גאווערמענט דעטס טעיקינג קעיר אוו אלל דיס טייפס אוו טינגס. דעי דאנט קאל איט א רעלידזשען, דעי קאל איט א גאווערמענט. איז דעט וואט דעי בעליוו דעט די גאווערמענט שוד דו? דעטס נאט עקטשעלי וואט דעי בעליוו ביקאוז די בעיסיק טעארי דעט אינקלודס מאסט אוו דיס פיפל איז דעט די גאווערמענט שודנט טעל פיפל וואט איז גוד. דעי וואנט אנארקי? דעטס קאלד ליבערליזם נישט אנארקי. אה, סאו איטס סאמטינג סאמטינג דעי לעפט לעפט סאמטינג אפען, איי דאנט נאו די קארעקט ענסערס דארקלי. איז דא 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 א פראבלעם? ענק פארשטיין אז ס'דא א פראבלעם? סאו איך זאג דיך וועגן דעם זאג איך די פאליטיקל ליבערליזם איז א ביג פארט אוו דיס אוו דיס ענסער טו דיס פראבלעם, און יו האוו טו רימעמבער דעט פאליטיקל ליבערליזם טו וואט העפענד דער, און איי טאלד יו צדיק פארגעטס אבאוט דיס, דאזענט אנדערסטענד איט, סאו יור נאט גאנא אנדערסטענד פראם היז בוק אר פראם עניוואן אין דיס האול קאנווערסעישאן, באט פאליטיקל ליבערליזם. מאסט ווערזשענס אוו איט, פאר שור די וואנס דעט די אמעריקען פאונדינג פאדערס פאר עקזעמפל העד, לעפט די גוד טו די פרייוועט ספעיר, ענד אסומד דעט פיפל וויל בי רעלידזשעס אין סאם סענס אין דעט ספעיר, דידנט אסום דעט פיפל וויל עקט עז א איוויל וועי, נאט א איוויל, עז א אנגאדלי וועי, עז די גאווערמענט דעי וואנט, דעי וואנטעד די גאווערמענט טו עקט. דערס טאמאס דזשעפערסאן פיפל דערס אלל דיס פעימאס קוואוטס דעט דעי סעד טינגס עקספליסיטלי לייק דיס, רייט? די קאנסטיטושען איז פאר פיפל וויט ווירטשו ענד סאו אן. געדענקען די רעפאבליקענס לייק דיס קוואוטס. קיצור. יו מענטשענד גאד א פיו טיימס ביקאוז אוו דעט. ניין ניין ניין, נישט דאס. ער האט געזאגט אז זיין קאנסטיטושען איז א, יעדער איינער איז מודה אז אמעריקאנער קאנסטיטושען איז נישט קיין רעלידזשעס קאנסטיטושען, איטס א ליבעראל קאנסטיטושען. איט סעיס דעט די גאווערמענט דאזענט טעל יו וואט איז די גוד לייף אר הו איז גאד. דעי דאנט קעיר. לייק טאמאס דזשעפערסאן סעד איי דאנט קעיר טווענטי גאדס אר זירא. נישט קיין חילוק. דאזענט מעיק א דיפרענס טו מי וואט מיי נעיבער בעליווס, באט הי דאז אסום דעט היז נעיבער עז א פערסאן הימסעלף שוד העוו ען אפיניען אבאוט דעט ענד איטס גאנא מעיק הים גוד אין סאם סענס אר עטליסט שוד בי א גוד פערסאן אין סאם סענס ענד דזשאסט הי דזשאסט דעוואלווד די רעספאנסיביליטי פאר דעט טו די פרייוועט ספעיר נאט טו די סטעיט. אקעי דאס איז נאך א זאך. איך זאג דיך א פאקט, א היסטאריקל פאקט. איך זאג א היסטאריקל פאקט ענד וואן אוו די טינגס דעט העפענד איז ווערי פאני ענד ווערי ריסענטלי עקטשעלי, לייק ליטערלי אין די לאסט טווענטי טערטי פארטי יערס, איז דעט פיפל סטארטעד בעליווינג דעט ליבעראליזם איז א וועי טו ליוו. דערס ליטערלי א בוק דעט א אסטרעליען פראפעסאר ראוט ליבעראליזם איז א וועי אוו לייף, ענד הי עקטשעלי איי טאט אה פיינעלי סאמאנס גאנא עקספלעין איט טו מי, הי דאזענט ס'איז שטותים הי דזשאסט רענטס אגעינסט טראמפ וואטעווער ס'איז נישט נוגע וואטעווער נישט ממש רענטס באט ער פארענטפערט נישט די קשיא ער כאפט נישט בכלל אפשר אז ס'איז א קשיא. מאסט אוו די פיפל דעט יו עסק דעם דיס קשיא דעי טעל יו אוו קאורס יו האוו טו פיגור אוט יורסעלף וואטס די גוד באט יו האוו טו פיגור איט אוט אנישט וועסטו נישט זיין קיין מענטש. באט לייק דיס איז פארט פון די פארט פון די סטארי דעט איי דאנט נאו האו טו טאלק אבאוט קליערלי נאו מעיבי שייע קען טעל אס. באט וואס איך קען דיך יא זאגן איז עפעס אנדערש. וואס קען איך דיר זאגן? וואס האט זיך געטוישט אין די טעארי אוו עטיקס? וואס איך ווייס אביסל מער. ענק געדענקען דאך אז אין לערנען אז די קדמונים האבן אלע געזאגט אז די קוועשאן אוו וואט איז די גוד איז אן אבדזשעקטיוו קוועשאן, נאמבער וואן. אסאמפשאן נאמבער מאסט אימפארטענט אסאמפשאן. איטס אן אבדזשעקטיוו קוועשאן. איטס פאסיבל פאר מי טו קאם ענד טעל יו דעט יור וועי אוו לייף, וואט יו טינק איז גוד, איז נאט ריעלי גוד. אזוי ווי דו מיינסט אז ס'איז גוט צו טרינקען קאלע, זאגט דיך א דאקטער אז ס'איז נישט גוט צו טרינקען קאלע, ס'איז נישט גוט. ס'טעיסט גוט באט ס'איז נישט גוט. רייט? איז א חילוק פון טעיסטן גוט און זיין גוט. ס'איז נישט גוט, נישט פאר נישט פאר דיין גוף איז נישט גוט. אין סאם סענס איט איווען מינס טו סעי איט דאזענט טעיסט גוד, רייט? ביקאוז איף יו טינק אין די לאנגער טערם, ס'טעיסט יעצט גוט באט מארגן וועט זיך מיין בויך וויי, וועסטו שטארבן פון קענסער. איטס נאט אבוויעסלי נאט גוד, רייט? וואס? יא יא. און די זעלבע זאך איז אין אלע אנדערע זאכן זאכן וואס אונז רופן די גוד לייף, רייט? ס'זעט דיך אויס ס'איז גוט צו גנב'נען באט ס'איז נישט אמת'דיג גוט. לעטס איווען סעי איווען רייט נאו ווי דאנט ריעלייז דיס ווען ווי ריעד דיס טינגס ווי סעי אה סאו די האול טעארי ענד איטס טרו ביקאוז וואטס דיס גיי'ס נעים דעט אינווענטעד די סאושעל קאנטראקט רואינד דיס טעאריס ענד מעיד דעם אינטו סאמטינג ווערי סעלפיש באט די עינשענטס אלל טאלקד אבאוט טינגס דעט סאונד ווערי מאטש לייק סאושעל קאנטראקט באט דעי דידענט מין איט דעט וועי. רוסאו ענד. די ריזען איי דאנט וואנט טו סטיל איז נאט ביקאוז איי דאנט וואנט יו טו סטיל פראם מי. איט איז, באט דעטס א סימן נאט א סיבה, אין סאם סענס, איטס ווערי הארד טו געט טו דיס. דאס וואס דאס וואס איך וויל נישט גנב'נען ווייל דו זאלסט נישט אז יענער זאל גנב'נען פון מיך, איז וואס ווייזט אז גנב'נען איז נישט גוט. איווען קאנט סטיל סעד טינגס סימילער. נאו, קאנט סעד, באט קאנט דידנט סעי איטס גוד פאר יו, קאנט סעד דעט דערפאר יו העוו טו דו איט, ביקאוז יו העוו טו בי א רעשענעל ביאינג ענד יו וואנט פרידאם. א פשוטע מער פשוטע דאס ווייזט אז ס'איז נישט גוט, ס'איז נישט גוט פאר די מענטשהייט, אפשר פאר דיך פערסענעלי וואלט געווען גוט אויב די איינציגסטע מענטש, באט ס'איז נישט די איינציגסטע מענטש, סאו ס'איז נישט גוט. די גאט וואס וויל די וועלט זאל אנגיין איז אה אה זייער גוט, קומען שוין צוריק צו גאט אין א מינוט, באט דזשאסט איים דזשאסט טרייענג טו קלעריפיי, איטס ווערי אימפארטענט טו ריעלייז איווען סאושעל קאנטראקט ווען ווי, איטס ווערי אימפארטענט טו ריעלייז, נאר נישט פאר ישוב העולם, פאר ישוב העולם. ס'איז גאט אליין. די וויכטיגע זאך איז צו כאפן אז די ווארט העפינעס מיינט נישט די זעלבע זאך אין די אמעריקאנער קאנסטיטושען ווי ס'מיינט אין אין אריסטאטל, רייט? דעי סטיל יוז די ווארד העפינעס באט איט מיענס סאמטינג עלס. איטס ליטערלי א המשך פון דיס טראדישן באט איט מיענס סאמטינג עלס. העפינעס אין די קאנסטיטושען מיינט וואס איז גוט פאר מיך, און העפינעס אין אריסטו און אין רמב"ם מיינט וואס איז אמת'דיג גוט. אבדזשעקטיוו ווערסעס. אלדאו דזשאן לאק וואס נאט אינטיירלי סאבדזשעקטיוויסט, נישט קיין חילוק. נישט אימענס פראפערטי ענד דען דעי טשעינדזשד די גירסא טו סעי העפינעס קאוז איט דידנט סאונד גוד פראפערטי נישט קיין חילוק. באט יעצט אין אדער ווארדס איט סטיל מענט סאמטינג פאליטיקעל וויטש איז מינס דעט אין די פרייוועט ספעיר דערס סטיל סאם נישט קיין חילוק. אקעי סקיפ די אלע זאכן. סתם צו ווייזן אז איך ווייס עפעס גארנישט דערס נאו פוינט פאר מי טו. פוינט איז לייק דיס. ענק פארשטייען? סאו דערפאר, סאו לאמיר, דערפאר, ווען דער רמב"ם האט געזאגט טו די תורה ווייל ווייל ס'מאכט דיך העפי, האט ער געזאגט א זאך וואס איז אבדזשעקטיוולי טרו אקארדינג טו הים. ווען אונז הערן דאס, הערן אונז, טו די תורה ווייל ס'איז גוט פאר דיך. עס איז אמת אז ס'איז גוט פאר דיך, באט ס'איז אמת'דיג גוט פאר דיך, אויך פאר יעדעם, אגעין, איי דאנט, מעיבי נאט ליטערלי פאר יעדעם, לפי יעדע מצב, באט איטס ריעלי גוד פאר יו. עקזעקטלי, און צדיק כאפט דאס נישט. ענד דערפאר די האול דיסקאשען דאזענט סטארט, ענד דערפאר יו קענט טאלק אבאוט די מצוות ביאינג גוד, ביקאוז ווי דאנט איווען העוו די לענגווידזש אוו גוד דעט אלאוס אס טו טאלק אבאוט מצוות ביאינג גוד, ענד אוו קאורס פאר עקזעמפל, רייט פאר עקזעמפל, איף די רמב"ם איווען, ענד אוו קאורס לייק פאר עקזעמפל אלל די קוועשענס דעט פיפל העוו נאועדעיס, וואס איז מיט א נגינה, פאר איר איז גוט די תורה, איך האב נייעס פאר דיך, אונז האבן געהאט חז"ל, זיי האבן געזאגט אז ס'איז נישט. די מדרש האט געזאגט אז פאר א עגונה, פאר א ממזר, איז די תורה נישט גוט, מפורש'ע מדרש, איטס נאט גוד. דמעת השיכור מיד נישט קיין כח, ווערי פעימאס מדרש, ענד מיי בראדער וואס ווערי העפי יום טוב. וואן סעקאנד, ניין איטס נאט פאר דעם, כ'רעד פון דעם, דזשאסט טו בי קלעיר, רייט, ענד איטס נאט גוד, איטס נאט גוד פאר יו, איטס נאט גוד פאר יו, די סעים טינג, אונז האבן געלערנט, מיין ברודער האט מיך געוויזן יום טוב וואס דער מרדכי זאגט, אז שטייט א ממזר קען נישט שרייבן קיין ספר תורה, פארוואס קען נישט א ממזר שרייבן א ספר תורה? הער אויס, הער אויס, ס'איז אמעיזינג שטיקל תורה. סאונדס לייק דיס. די מרדכי, די הייליגע מרדכי, פראבעבלי איטס אולדער באט איי טינק איט סעיז פירסט דעיר. איטס לייק א טראדישן, ס'הייסט מסכת סופרים, דער ממזר קען רייטן תורה. די מרדכי האט מסביר פארוואס. ווייל ווען עס שטייט א פסוק לא יבא ממזר בקהל הוויה, בקהל השם, ס'הייסט די אייבערשטער'ס נאמען. נאו ווען יו רייט ספר תורה יו האוו טו מקדש די אייבערשטער'ס נעמען. איך זאג דיך צו אז קיין שום ממזר האט נישט געגלייבט נישט אז די אייבערשטער זאגט די פסוק. אזוי זאגט די מרדכי. איי איי קען און ער רעדט אויס, הי דאזענט סעי ליטערלי דעט לשון, איים פערעפרעיזינג אוו קאורס, סאו דאנט טינק איים לייאינג, הי סעיז, סעיז די לשון נחפז ואינו מקדש השם, סאמטינג לייק דעט. איי קומט די ממזר זאגט וואס הייסט איך בין א פרומער איד, איך זאג דיך כ'האב יא געזאגט, זאגט ער ביסט א שקרן דו זאגסט נישט, דו האסט נישט מקדש געווען, אזוי שטייט אין מרדכי, און אין דעם עד היום הזה די הלכה אז א ממזר שרייבט נישט קיין ספר תורה. און ער זאגט וואט אבאוט א גיי? נאו לעט מי עקספלעין, סעים, לעטס סעי, איך וויל נישט רעדן, הי גראדע איז אגעינסט, נישט קיין חילוק, איך וויל נישט יעצט רעדן וועגן דעם, באט יו קען טינק, איף יו טינק אבאוט דעט אין דיס וועי דען יו קען סעי די סעים טינג אוו קאורס. נאו לייק דיס. תורה איז נאט גוד פאר געיס. איף דערס סאטש א טינג, איף דערס סאטש א טינג עז געיס, איף דערס סאטש א טינג עז געיס עז א קיינד אוו פערסאן דען יור רייט, איי דאנט נאו איף דערס סאטש א טינג, באט דעטס פאר איין פערסענט. יא ממזר. אוי איך ווייס נישט, איך האב נישט טענה גארנישט, נישט אין, יא עקזעקטלי, יעצט גיי איך נאך א שמועס וועגן דעם. ער איז זייער קעגן געיס, איינער פון די צדיק צדיק איז קעגן געיס? ס'איז איינער פון די ריזענס פארוואס ער וויל מ'זאל זיין פרום וועגן דעם, שוין, יעצט ליסן. רבותי איי וואנט געט בעק, איי וואנט יוז דיס, איי וואנט יוז דיס, רבותי איי וואנט יוז דיס טו שאו יו סאמטינג ווערי קלער און ווערי ביוטיפול. קומט אויס, אונזערע חכמים האבן געגלייבט אז די תורה, וואס מיינט אז די תורה איז געטליך? אז עס שטייט בקהל השם און דער אייבערשטער האט דאס געזאגט. וואס מיינט געטליך? גוט. אבדזשעקטיוולי גוד. נאו איז איט אבדזשעקטיוולי גוד דעט א ממזר שודנט קאם בקהל? יעס אוו קאורס אדערווייז איט וואלדנט בי טרו. באט איטס נאט אבדזשעקטיוולי גוד פאר דעט פערסאן פערסאנעלי. סאבדזשעקטיוולי גוד. נאו איטס אבדזשעקטיוולי גוד. ס'איז גוט און דארף נאר מיין נישט אז יעדער איינער זאל האבן זייערע יו אנדערסטענד וויי איטס נאט הארד טו אנדערסטענד וויי מ'האט נישט געקאנט אז א ממזר. אבער ס'איז נישט גוט פאר אים. זיי נישט קיין קאפ. ענד ביקאוז די תורה איז בעיסד אן גוד נאט אן פאלאואינג די רולס. אוו קאורס הי העז טו פאלאו די רול, ווער גאנא פארס הים טו פאלאו די רול, באט ער זאל זיך נישט איינרעדן אז ס'איז גוט פאר אים, אין אנדערע ווערטער פאר אים איז עס נישט געטליך, ס'איז געטליך פאר יעדער איינעם נישט פאר אים, ער טאר ער זאל נישט שרייבן אונזער תורה ווייל ס'איז נישט גוט פאר אים, כאפסט וואס גייט פאר? פאר אים איז עס נישט גוט, אמת'דיג נישט גוט, אבדזשעקטיוולי נישט גוט, ער גייט נישט חתונה האבן מיט קיין איד, העלא ס'איז נישט גוט, איי איינער זאגט מ'דארף גלייבן, מ'דארף נישט גלייבן גארנישט, ס'איז נישט גוט פאר אים, ניין ניין אבדזשעקטיוו איז נאט די סעים, איי טאלד דיס מעני טיימס, אבדזשעקטיוו איז נאט די סעים עז פאר עוועריוואן, אבדזשעקטיוו מינס עקזיסט אוטסייד די מיינד. סאו וואט איז הי סופאוזד טו דו? קאמיט סוסייד? וואט איז הי סופאוזד טו דו? קום הער, קודם זאל ער נישט גלייבן אין דעם פסוק, דעטס וואן אוו די פראבלעמס, יו שודנט בעליוו אין די פסוק לא יבא ממזר בקהל. אה, זאל נישט גלייבן די פסוק. דעם פסוק האט דער אייבערשטער נישט געזאגט. אה, דעטס אזוי זאגט ער. קאוז דעטס דזשאסט גיווינג עדינג סאפערינג על פשע על סאפערינג. ער מיינט אריין די מח, זייער גוט. ער זאל נישט גלייבן. יעצט נעבעך די, קום הער. ניין ער זאגט נישט דאס, גלייב צו. אזוי טוט ער, זאג איך, דאס האב איך געמיינט זאגן, דאס גוט אריינגעלייגט אין מח. איך לערן פשט. און און וואס וואס נאכאמאל וואס זאגט ער ער גייט נישט קענען טרעפן קיין שידוך איטס נאט אפ טו הים איף איטס אפ טו הים איי דאנט דיס איז א דיפרענט נאו אגעין סאקרעט פלעטא ראוט א בוק אבאוט דיס קאלד קרידא וויטש איז אבאוט די קוועשן איף יו שוד עסקעיפ פראם פריזן רייט ענד פלעטא עקשעלי ארגוס דעט יו שוד נאט עסקעיפ פראם פריזן קאוז איטס גוד פאר די סטעיט יו שודנט איף די איף די גאווערמענט פוטס יו אין דזשעיל ענד וואנטס טו קיל יו איווען איף דער ראנג יו שודנט עסקעיפ אזוי שטייט אין די הייליגע ספר הקדוש קרידא. איך געדענק נישט וועלכע דיאלאג, וואן אוו די פעימאס דיאלאגס אוו פלעטא, ביקאוז איט איז גוד. און דארפסט טון וואס איז גוט, ס'איז נישט גוט פאר דיך, באט ס'איז גוט פאר יעדעם. דאס סאקראטיס געטון דאס סאקראטיס געטון, דאס איז די דזשאסטיפיקעישן אוו סאקראטיס, און דערס אדער ראשונים גדולי ראשונים וואס דינגען זיך אויף דעם, דערס א האול מאראל טעארי דעט סעיז דעט יור נאט מחויב, יו שוד ראן אוט אוו דזשעיל, דעטס די קוועשן, אקעי, דאס איז א גוטע שאלה, איך ווייז דיך נאר אז ס'דא אזא זאך, נאו, האו, נאועדעיס, דזשאסט טו בי קלעיר, נאועדעיס נאובאדי איווען אנדערסטענדס דיס, ביקאוז עוועריוואן איז דזשאסטיפייאינג די תורה עז סאם קיינד אוו לאו, סאם קיינד אוו רול. און דערפאר די פאקט דעט איטס נאט גוד פאר ממזרים איז א האול צרה. אונז זענען סטאק נעבעך קען גארנישט טוהן. דו כאפסט? דיס קיינד אוו תירוצים וואט ווי סעי, לוק איטס טובת הכלל, עוועריוואן לוקס עט איט אפאלאדזשעטיקס א גוטן פורים, נאובאדי בייס דיס, נאובאדי ביקאמס איד ביקאוז אוו דיס. און דיס איז ביקאוז נאובאדי ריעלי בעליווס אין די גוד עז ען אבדזשעקטיוו טינג. און דערפאר איט דאזענט איווען מעיק סענס טו טאלק אבאוט טובת הכלל, אין אדער ווארדס, און דערפאר איף יו וואנט טו בי פרום יו העוו טו בעליוו דעט איטס גוד פאר הים, ענד איטס נאט אבוויעסלי, סאו יו העוו טו בעליוו א ליי, יו העוו טו בעליוו די אייבערשטער זאגט אפילו עס איז נישט גוט, פארוואס זאל די אייבערשטער זאגן א זאך וואס איז נישט גוט, משוגע, וואס מיינט דאס בכלל? דו כאפסט די מעס? נע, דעטס אנאדער קוועשן דעט איים נאט גאינג אינטו. לעטס ליסן, די ענסער איז דעט הי קאדנט. נאכדעם וואס ער גייט מאכן רינדעכיגע טרייענגלס אקעי ליסן ליסן רבותי רבותי לעטס לאמיר אויספירן לאמיר אויספירן לאמיר אויספירן שטימט וואס מיר זאגן ממילא אונזערע כ'האב דזשאסט דעטס וואט איי דזשאסט יוזד דיס טו שאו דעט אלל אוו אווער חכמים די סטענדערד אפיניען אוו חזל איז דעט ווי דו די תורה ביקאוז איטס גוד נאט ביקאוז גאד סעד אוו קאורס גאד סעד דעט גוד איז די סעים עקזעקט טינג א גוטן פורים פארוואס זאג איך דאס? שטייט אין פסוק כי לקח טוב נתתי לכם טויזענטער פסוקים וואס זאגן אז מ'זאל טון טובה ווייל ס'איז גוט. אבער אויכעט פאר די סעים ריזען לייק ווי דזשאסט דיסקאסד, ביקאוז יו האוו טו אנדערסטענד, דיס איז וואט איי וואס סעינג ערליער, דעט אלדאו איטס ווערי אימפארטענט, ענד דיס איז אימפארטענט, איטס ווערי אימפארטענט טו דיסטינגוויש עטיקס פראם מעטאפיזיקס, ביקאוז אדערווייז דען די אלל די מאדערן אידן דעי דאנט ריעלי האוו א דזשואיש עטיקס, רייט? דעי אנלי האוו א דזשואיש מעטאפיזיקס וויטש איז א ווערי סילי מעטאפיזיקס דעט גאד געיוו די תורה, אין א ליטערעל סילי וועי, רייט? באט זיי האבן נישט קיין מעטאפיזיקס. זיי האבן נישט קיין עטיקס, קאוז די עטיקס דעי אסום דעט די גויאישע עטיקס איז טרו מאר אר לעס, דעטס וואט א מאדערן ארטאדאקס דזשו מיענס, סאמאן דעט טראסטס, הער אויס, אזוי זאגט שלום צדיק, וואס מיינט א מאדערן ארטאדאקס דזשו? איינער וואס זאגט אז די חרדים פארשטייען די תורה און די ניו יארק טיימס פארשטייט דער אמת. ניין ער כאפט אז די ניו יארק טיימס איז תורה. אויך נישט אזוי גוט ווי איך זאג עס, קום הער, איך מאך זאכן בעסער. נישט די אמת, די עטיקל אמת, מאסטלי, רייט? די וועי טו, ער כאפט אז די ניו יארק טיימס איז די תורה. ניין ניין דאס איז נישט וואס ער כאפט, דאס וואס דו כאפסט, ער כאפט דאס נישט, ער זאגט קלאר נישט אזוי, דעטס וואי דעי אלל טאלקינג אבאוט די קאנפליקט ביטווין די תורה ענד עטיקס און אלל דיס דרשות דעט מעיק נאו סענס, אלל ביקאוז דעי דאנט בעליוו דעט די תורה איז גוד אר דעט דעט איז גוד אין די דיוויין וועי, קאוז דען דעי וואלדנט האוו א פראבלעם, דעי וואלד האוו א סתירה פון צוויי מצוות, זייער גוט. ער זאגט דאך אז, רייט, איי דאנט וואנט, איים גאנא געט אףף טרעק איף איי פיניש דעט פוינט, לעט מי גאו בעק טו וואט איים סעינג. איך וויל דיר זאגן א וויכטיגע זאך, מיר זאגן ס'איז דא עטיקס און מעטאפיזיקס, יא? און עס דארף אונז צעטיילן ווייל נישט, מ'קען נישט זאגן אז ס'איז נאר דא מעטאפיזיקס, ביקאוז איטס נאט טרו, איף עניוואן טעלס יו דעט פראם די וועי גאד איז, דזשאסט ביי גאד, דארף מען לייגן תפילין, איז נישט עקזעקטלי אמת. און דערפאר איטס טרו דעט איף יו פראוו דעט דער'ס א גאד יו קענט פראוו דעט יו העוו טו פוט אן תפילין, יו העוו טו עד א ניו מקצוע קאלד עטיקס וויטש העז איטס אוין וועיס אוו טאלקינג אבאוט, איטס אוין רולס, זייער וויכטיג, און דיס איז וויי אלל די מאדערן אפאלאדזשעטיקס ענד פיפל אר ווערי בעד עקספלעינינג מצוות, אנלעס דעי סעי איטס א רילעישאנשיפ וויט גאד, וויטש איז שטות, א מצוה איז נאט א רילעישאנשיפ וויט גאד, וואס פאלט דיך איין? די אייבערשטער האט נישט וואס צו טון מאכן מענטשן האבן רילעישאנשיפ מיט אים, אקעי איטס טרו אין דיפרענט סענס, באט איך האב נישט פאר יענץ, יא פארשטייט זיך, נישט איך בין מסכים, איך זאג נאר, איך זאג נאר אז דאס איז נישט גענוג די איינציגסטע פשט, מצוות אר לטוב לנו, אזוי שטייט בפירוש אין די תורה טויזענט מאל, און דערפאר. וואט יו ניד איז א ריעל עטיקס, א ריעל עטיקס לייק יו סעד יו ניד א עטיקס דעט סעיס דעט איטס גוד ביי ווירטשו אוו ביאינג גוד טו פוט אן תפילין, נאו דעטס הארד טו פיגור אוט באט פירסט ווי האוו טו בעליוו דעט דער איז סאטש א טינג, נאו איף סאמאן סעיס דיס דען הי איז סעיאינג דעט דער אייבערשטער האט געהייסן לייגן תפילין, פארוואס זאגט ער דאס? פארוואס מיינט דער אייבערשטער געהייסן? דאן לאמיר מסביר זיין אביסל בעסער. די אייבערשטער איז דא די אייבערשטער אליינס ווי ער איז, דאס איז וואס אונז רעדן ווען אונז רעדן וועגן מציאות השם. נאכדעם איז דא נאך איין זאך וואס איז. משה. ניין. ווי אנלי נאו טו טינגס אבאוט גאד, וואן איז וואט הי איז און די סעקאנד וואן איז. ווי דאנט עקזעקטלי. וואט הי דאז. רייט? און וואט גאד דאז, יו רימעמבער דיס איז א בעיסיק מעטאפיזיקל פוינט אין סאם סענס, באט אלסא פיזיקל און עטיקל פוינט וויטש אר די סעים, וויטש איז האו די אולד מעטאפיזיקס און עטיקס ווארקס. גאד אלסא מעיקס עווריטינג, אזוי שטייט אין פרשת בראשית, רבותי א מפורש'ע פסוק. וויאזוי האט דער אייבערשטער געמאכט אלעס? כי טוב. גוט, זייער גוט. דער אייבערשטער זאגט אז אלעס איז גוט. וואט דאס גוד מין? קאנפארמס טו איטס סטענדערד אוו ביאינג, רייט? ס'איז גוט פאר די ים צו זיין א גרויסן ים, און ס'איז גוט פאר א בוים צו זיין א גרויסן בוים און זיין עץ פרי עושה פרי און אזוי ווייטער. און ס'איז אויך גוט פאר א מענטש צו זיין אין א געוויסע וועג. ס'איז א נעטשרעל זאך, רייט? ס'איז גוט פאר א מענטש, נעטשרעל זאך, ס'איז פארט פון מעשה בראשית. ס'שטייט בפירוש ביי די וועי, ס'שטייט בפירוש אין פרשת בראשית אז שבת דארף מען היטן ווייל די אייבערשטער האט געמאכט די וועלט. וואס מיינט דאס? די ראשונים האבן געמיינט ס'מיינט מ'זאל געדענקען אז די אייבערשטער האט געמאכט די וועלט, דאזענט סעי דעט אין די תורה. וואס שטייט? ווייל דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט אין זעקס טעג. אין אנדערע ווערטער. יור גאוינג אגעינסט נעיטשער לכאורה. ניין, די נעיטשער זאגט, די וועג וויאזוי, ס'איז א סוד פון נעיטשער, ס'איז נישט, דאס דארף מען נישט מאכן. נעיטשער זאגט אז זעקס טעג ארבעט מען און איין טאג רעסט מען. די אייבערשטער, די נעיטשער אליינס ארבעט אזוי. דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט אזוי. נעיטשער מיינט די אייבערשטער, וויאזוי די אייבערשטער האט געמאכט די וועלט, סעים טינג. ס'איז א מעשה, ס'שטייט נישט, מ'זעט עס נישט אין נעיטשער, מ'זעט עס אין מעשה פרשת בראשית. כ'זאג נאר אז פרשת בראשית דאזענט פרעזענט שבת עז א מצוה, איט פרעזענטס איט עז פארט אוו נעיטשער, עז פארט אוו קריעישאן. שטימט? ענד דזשאסט, איך האב נישט, איך האב נישט דאס מסביר געווען גענוג קלאר, איך זאג עס נאר, אקעי? איך האב מיך בעטן א צווייטע מאל צו משלים זיין. וואס איך זאג איז, אז נעיטשער האט, די ווערי אימפארטענט טינג איז דעט נעיטשער האס בילט אין סאמטינג קאלד גוד. שטייט אין פרשת בראשית בפירוש. און דערפאר עווריטינג האס א גוד, אינקלודינג יומען ביאינגס. יעצט אלע, און יעצט יומען ביאינגס זענען אסאך מאל נישט גוט. מ'דארף האבן מצוות, יעצט מצוות און תורה, ס'איז זייער אינטערעסאנט, יעדע זאך האט א וועג וויאזוי צו זיין גוט, רייט? א מוריטשקע האט עפעס א מוריטשקע רבי, האט נישט קיין רבי האט אינסטינקטס, האט אנדערע מוריטשקעס ער מאכט נאך וואטעווער איט איז, דעט גיידס הים טו די גוד, רייט? טו היז גוד. ער דארף זוכן אסאך שטיקלעך זאמד, נישט זאמד, קערנדלעך ענד פוט דעם אוועי. ער האט די דזשענעטיק אין אים. האועווער איט העז איט, רייט? באט איטס, דער אייבערשטער האט עס געמאכט, ס'איז פארט פון נעטשער אז ער זאל וויסן וויאזוי צו זיין א גוטע מוריטשקע. מענטשן איז אויך פארט פון נעטשער זאל וויסן צו זיין א גוטע מוריטשקע. יו נאו האו דעט נעטשער לוקס? דער אייבערשטער שיקט נביאים. וואט דאז איט מין די אייבערשטער שיקט נביאים? צדיק, פארוואס ער דארף? כ'וועל דיר זאגן, איך ווייס נישט פארוואס, צדיק. דאס איז דיין נאז! דו ביסט א מוריטשקע? רבותי, ניין ניין, די גריקס דאנט בעליוו דעט. ניין ניין, צדיק, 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 זאג נישט זאכן. לאמיך ענדיגן. ס'איז א פאקט, פארוואס, האלא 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 האלא. איי האוו טו גאו האום, רבותי. איט דיפענדס וואט יו קאל, איי וואנט טו טעל יו סאמטינג, איט דיפענדס וואט יו קאל, דיפענדס וואט יו קאל פארוואס, באט איים נאט גאוינג טו ענסער די קוועשאן, די פאקט איז דעט פיפל אר נאט גוד וויטאוט עדיוקעישאן, דעט איז די פאקט, ס'איז נישט דא קיין נאכנישט געבוירן קיין מענטש וואס איז געווען שוין מושלם ווען ער איז געבוירן געווארן, א מוריטשקע אין סאם סענסעס יא, אויך נישט אין אלע סענסעס, דארף אויך אויפוואקסן, זייער גוט, א מענטש דארף עדיוקעישאן, און נישט נאר ער דארף עדיוקעישאן, ער דארף אויך א גאנצע סאסייעטי, ער דארף האבן עפעס א רעלידזשען, עפעס רולס און אזוי ווייטער, דאס איז וואס מענטשן איז, אין אדער ווארדס איף איי וואלד בי א סייענטיסט, א בייאלאדזשיסט אוו פיפל. וואט ווי קאל נאו בייאלאדזשיסט נאט נאט איף איי דזשאסט וואנט טו נאו די סייענס אוו פיפל פארט אוו עקזעקטלי פארט אוו וואט פיפל אר איז דעט דער סאושעל און דעי העוו לאוס און דעי העוו אלל דיס פאנקשענס דעט ווי נאו אבאוט אז נביאים און אזוי ווייטער דער אזוי האט די אייבערשטער געמאכט די וועלט און דערפאר פארשטיין מעשה בראשית איז פארט פון פארשטיין די תורה וואס אונז רופן תורה איז נאר די גוטס פון מענטשן רייט דער אייבערשטער האט געמאכט אז ס'איז וואס איז דער אייבערשטער האט געמאכט א מענטש און האט אויך געמאכט אז עס גוט פאר א מענטש איז ווען ער לייגט תפילין אר וואטעווער איט איז. שטימט, דברים פשוטים ביותר. ממילא צו זאגן אז אונז טוהן די תורה ווייל ס'איז גוט, און זאגן ווייל די אייבערשטער האט געהייסן, הער אויס לאמיך אויספירן פאר א גוט יאר. צו זען צו זאגן אז, סארי, צו זען צו זאגן אז, צו זאגן אז אונז טוהן תורה ווייל ס'איז גוט פאר מענטשן, און צו זאגן טוהן תורה ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, איז די סעים עקזעקט טינג. איטס אנלי א דיפרענט טינג איף יו אסום דעט דערס נאו סאטש טינג אז אבדזשעקטיוו גוד בילט אינטו די בריאה, אר איף יו טינק דעט וואט ווי טאלק אבאוט ווען ווי טאלק אבאוט גוד איז סאמטינג דעטס גוד פאר מי סאבדזשעקטיוולי. און די תורה איז נאט דעט, און דען די תורה איז נאט גוד, און דען אויף דעם איז גוט געווארן די פסוק, ונתתי להם חוקים לא טובים, און דאס איז דאך סתם אפיקורס, סאו דערפאר דער וואס זאגט אנדערש איז אן אפיקורס, רייט, נאר דער וואס זאגט אזוי ווי מיך איז א אמת'דיגער מאמין, ווייל געגלייבט אז די תורה איז גוט, און אנדערע ווערטער די אייבערשטער האט געגעבן די תורה, און דיס איז נאט מצדך, דזשאסט די אימפארטענט טינג רייט, נאט ביקאוז איי מעיד אפ, ביקאוז די האול טינג איז לכתחילה אבדזשעקטיוו, ווי דידנט מעיק אפ, איי דידנט אינווענט וואט איז טו בי א גוד יומען, איט דאזענט איווען מעיק סענס, וואט איז טו בי גוד יומען איז האו יומענס אר. אויף דעם שטייט אין רמב ם, ווען דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, הער אויס! דער אייבערשטער דער אייבערשטער, יעצט זאג איך דיך ווי אזוי די טעאריע ארבעט, וועגן דעם זאגט דער רמב ם אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, דאס איז געווען די מתן תורה פון לוחות שניות, אני אעביר כל טובי על פניך, וואס מיינט כל טובי? זאגט דער רמב ם, עס מיינט, וירא אלקים כי טוב, די גאנצע טוב פון די גאנצע וועלט, און די טוב פון די גאנצע וועלט, די תורה איז א פירוש אויף דעם ווי אזוי מען טוט עס הלכה למעשה אין א סיטואשען און אזוי ווייטער, ברוך השם לעולם ועד, א פרייליכע יום טוב, וואטעווער איטס נאו. האו דו יו נאו וואטס גוד?